رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئت بنا الأرواح إيمانا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Вай дешаш долу жайна «وقفات تربوية» олуш долчу муаллифо боху, доьалгӀачу декъехь, даӀва жахӀрий хиллачул тӀаьхьа, яъни даӀват билггал гучудаьккхинчул тӀаьхьа, церан хир долу къаьстина долу хӀуманаш дуьйцучу меттехь. مساومات حاولوا بها. Яъни вовшийн барт бар агӀонца. يلتقي الإسلام والجاهلية في منتصف الطريق. Некъ юккъе лаьцна, яъни, вовшийн лууш дерг. Бусалба дин а, керста дин а вовшах тоьхна, юккъера некъ лаца беза вай аьлла. И лаар ду керста нахана. بأن يترك المشركون, мушрикаш буьтур хиларца, بعض ما هم عليه, шаьш тӀехь долуш долу хӀума. ويترك النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара а дита, بعض ما هو عليه, ша тӀехь волуш долу хӀума. Бохург ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пуьчаш буьттуш ву хьо, харц луьйш ву хьо, мажнун ву хьо, сахьир ву хьо бохуш, и массо а хӀуманаш тӀекхоьллира цара элчанна, Ӏалайхиссалам, даӀват долийначул тӀаьхьа. Иза цо цара иштта тӀекхолларца, оцо цхьа кепара дуьхьало ца йира элчан даӀватана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Яъни цо цара и мажнун аьлча, нахана хаьара и мажнун воций, цара и кахин ву аьлча, я пуьчаш буьттуш ву аьлча, цхьа а цунна тӀекхолла хӀума дацара церан, делахь хӀуманаш даржа а деш Ӏаш бара уьш, мушрикаш. Цо шайн гӀуллакх ца дичи, тӀаккха кхин керла хӀума ма деза царна. ХӀунда мушрикаша, кафирша, ахӀлул батӀил, цкъа легур цкъа цхьана хӀуманна тӀехь тажрубат дина совцуш бац. ХӀунда аьлча церан хьал дуьйна схьа даимна пайхамаршна, Делан салам хуьлда царна массарна, пайхамаршна дуьхьал мел берш, дуьхьал цаьрца тӀом мел бинарш, церан дерриге цхьа манхӀаж ю. Яъни цкъа цхьана хӀуманна тӀехь совцуш бац, церан тажруба йоккха ю. ТӀаккха церан мекарло, церан хӀилланаш, тӀаккха уьш массо а кепара Ӏамийна цара шайна. ХӀара вай заман чу хьакхаччалц уьш хьабаьхкичи, хӀора замангахь, хӀора Ӏасрангахь цхьа хӀума, цхьа хӀума иштта вовшийн тӀе а кхуллуш, оцу шаклан чуьра арабовлуш бац уьш. Цкъа цхьана хенашкахь иштта мажнун ву аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀекхолларе терра, сахьир ву аларе терра. И санна тахана а карадо царна цӀена дин лело, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатах тасабала, Къуръанах кхета гӀерташ болчу нахана. Иштта болуш йолчу цхьа тобанашна, бусалба динехь нисбала гӀертачарна, сонта нах бу уьш, мажнун хӀетахь аьллехь, тахана фанат эр ду цара, иштта, яъни фанат как бы. Хьерваьлла саг санна ма ду царна гергахь, цхьа хӀума хьалаьцна, крайний нах бу уьш. Яъни, пайхамаре, Ӏалайхиссалам, дуьххьара вай ма-баххара, и хӀуманаш шаьш тӀекхоьллича, цара мушрикаш ма-аллара. Цунах шайн гӀуллакх ца хилча, шолгӀа лехира цара пайхамаре, Ӏалайхиссалам, цхьа жимма ахь уступка еза, айхьа хьакхайкхош долу дин, мел цхьадолу хӀуманаш ахь дуьтур ду, цхьадерш оха дуьтур ду, иштта барт бийр бу вай. Иштта барт бусалба динехь бан бац, хьайн дин ахь Ӏадда а дуьтуш, яъни ширках долу хӀума эдеш. Яъни, муха олу цхьаболчара, чуть-чуть беременная не бывает, олуш цхьаъ ду, жимма берах хуьлийла ма яц. Оцу кепара ислам дин санна цхьа жима мегар дац бохуш, куфри, ширки, хӀара муха ца мега, хьажахьа бохуш, хаза деш, ахьа хӀуъа дичи, цӀена долу ислам дин, тавхьид царна ширка, цхьанна некъа чу улле диллур долуш дац цунна. Яъни, مهما حاولوا. Кхузахь цара пайхамаре, Ӏалайхиссалам, лехира, ахьа цхьа жиммал хьо кӀадвелча, хьо шайна дуьхьал ца вийлча, иштта цхьадолу ма ахьа диччахьана, цхьадерг оха а дуьтур дара. Масала, аятехь ма-хиллара: «ودوا لو تدهن فيدهنون», аьлла боху. Суратул Къалам чохь Дала аьлла иза. «ودوا», цара сатуьйсу хьо юхаваларе. «لو تدهن فيدهنون». Хьо цхьа кӀеззиг юхаваьлчахьа, кӀадвелчахьа, «فيدهنون», уьш тӀаккха кӀадлур бара-кх аьлла. Яъни цара ма боху пайхамаре, Ӏалайхиссалам, хьо цхьа жиммал кӀадвелчи, «ودوا لو تدهن», иддихӀан боху, ал-лин боху ду цхьа, кӀадвелча хьо, цхьа чӀагӀвелла хьо, шайна дуьненахь дукха чӀогӀа дуьхьал ваьлла хьо, массо а хӀумангахь шайна дуьхьал ваьлла хьо, хьо цхьа жиммал ахьа уступка яхьара, ширках цхьадолу ма ахьа магийчи, оха цхьадолу хӀумаш оха дуьтур дара, цхьадерш ахьа дитина, иштта цӀена долуш долу тавхьид, и ширк чучча дуьгур дара вай, иштта барт хир бара вай, оцу тӀе дика вайтина уьш. Ткъа муха дуьгу, цӀена хир долу ислам дина, чучча дигалур ма дац ширкаца, боьхаллица. Де буьйсий санна цкъа чучча гӀур доцуш, дӀаелур доцуш хӀума ду шуна. روى ابن إسحاق, дийцина, بسنده, шен иснад санна, قال, цо аьлла: اعترض رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يطوف بالكعبة. اعترض رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарна, яъни, кховдийра, яъни, цуьнца барт бан кховдийра, وهو يطوف بالكعبة, элча КаӀбан тӀаваф деш волуш, الأسود بن عبد المطلب بن أسد بن عبد العزى. Стаг, Асвад бохуш волу стеган цӀе ю. И Асвад, والوليد بن المغيرة، وأمية بن خلف، والعاص بن وائل السهمي. Уьш берриге тӀебаьхкина пайхамаре, Ӏалайхиссалам, иътираз дира цара. Яъни, цхьа хӀума кховдийра, хӀун ду цара кховдийна хӀинца? وكانوا, уьш бара хӀинца вай багарбина болуш болу нах, ذوي أسنان في قومهم, шайн нахана юккъахь гергарлонан дай бара уьш, أي أشراف القوم، أسنان القوم، أي أشراف القوم. Яъни церан сийлахь нах боху, эланаш, баьччанаш, церан коьрта нах бара уьш. فقالوا, цара элира: يا محمد، هلم, хьаволахь, فلنعبد ما تعبد وتعبد ما نعبد. Волахь, я Мухьаммад, оха Ӏибадат дан, ахь Ӏибадат дечу Далла. Ахь тӀаккха Ӏибадат дан оха дечу Далла. Яъни цкъа цхьана дийнахь АллахӀна Ӏибадат дийр ду вай, шолгӀачу дийнахь хьо а веана, иштта мушрик, ширкашна, дахьашна Ӏибадат дина. Хьо бакъ валахь, хьо хир, тхо хилахь, тхо хир, яъни, хӀуъа хилла цу шиннах цхьаъ нийса хир ма дуй боху саннарш. Яъни, цхьа шек волуш санна шен динехь. Уьш даим шеконаш бу шайн динехь. Делахь пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьа шек волуш санна шен динехь, яъни, кхайкхар деш бу уьш. Цхьана хан чохь ахь бохучу хьан Далла, АллахӀна Ӏибадат дийр ду вай цӀенна. Юха цхьана хан чохь хьо хьан а веана, тхоьца ахь ширк дичахьана, яъни, барт хир бара вай. Юха: ما نعبد فنشترك نحن وأنت في الأمر. Хьо, шаьш, вай цхьаьна эдала оха балхехь. فإن كان الذي تعبد, нагахь хьо Ӏибадат веш долу хӀума, ахь Ӏибадат деш долу хӀума خيرا, дика далахь, مما نعبد, оха Ӏибадат дечул а гӀоле далахь, нийса далахь, ахь бохуш дерг, كنا قد أخذنا بحظنا, оха тхайн дакъа хьаоьцур дара, яъни эхартахь мел хилла, ахь бохучу Далла Ӏибадат дина хир дара тхо жуьжарца ца доьлхуш. وإن كان ما نعبد خيرا, оха Ӏибадат деш дерг дика далахь, مما تعبد, ахь дечул а Ӏибадат, كنت قد أخذت بحظك منه, яъни ахь хьайн дакъа хьаоьцур дара цунах, яъни шаьш бакъ хилахь, хьо бакъ ца хилахь, ахь хӀун дийр ду къематдийнахь, яъни жимма хьакхета веза хьо тхох. فأنزل الله تعالى فيهم, Дала церан хьокъехь Суратул Кафирин доссийра: قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون. Ахь дӀаала цаьрга, я Мухьаммад, أيها الكافرون, хӀай керста нах, لا أعبد ما تعبدون. Ас Ӏибадат дийр дац аша Ӏибадат деш долчун. Ас ширк дийр долчун, цӀе кхоьру. Аша бохуш долу Ӏибадат, шу манхӀажца, шу некъаца со вогӀур вац аьлла боху Дала. لا أعبد ما تعبدون. ولا أنتم عابدون ما أعبد. Шу дац ас Ӏибадат деш долчу хӀуманна Ӏибадат дийр долуш. Яъни уьш мушрикаш ма бу, АллахӀна Ӏибадат дийр долуш бац уьш. Иза АллахӀна гергахь Ӏибадат хуьлуш дац цуьнца ширк эдичахь. Муьлхха ширк а, АллахӀа ца магийна долуш долу ширк а АллахӀаца эдичахь, яъни Далла Ӏибадатца эдичи, Далла Ӏибадат лоруш дац иза. Жиммал, цхьа кӀеззиг хилар хӀума дац бохуш долу къамел дан дац, яъни тавхьид санна. ХӀунда аьлча, масала, адамийн масале дилчи, ولله المثل الأعلى. Адамаш вайна девзаш долу масале вай дилча, цхьана воккха Ӏелам стаг, массарна вевзаш волу Абу Исхьакъ Хьувайнис далийра цуьнан масал. Иза стаг хилча, масала, цхьа кӀеззиг ширк деш бай ма дацара, и доккха ширк дацара, иштта жиммал ширк бохуш волу стаг тенга тера ву. Масала, боху цо, адамашка диллахь, шайга диллийша, боху цо. ولله المثل الأعلى. Далла уггар лакхара масал ду. Делаца далош дац, ва адамийн масалшца. Хьо хьайн зуда йолуш стаг ву, хьайн гӀайрат долуш, бусулба волуш, хьайн дин долуш, оьзда, хьайн зуда йолуш, хьайн зудчунна хьо веза бохуш, хьайн лелаш стаг ву, масала. Масала, боху цо, хьайн зудчуьнга боху ахь, хьуна хьо мел веза аьлла, хаьттий ахь зудчуьнга. Цу зудчо жоп делла хьуна. Шена хьо 95% веза, делахь цхьа 5% иштта, вай лулахо веза суна. 5%, 95 дукха ма ю хьуна. Но и 5% и вай сосед ву, даг чохь аьлла. Цо аьлча, хьо мегар варий боху цо. Хьо адам ду, хьо мегар вуй хьо боху, 5%. Мегар вац, реза хир вац, 1%. А дика ду тӀаккха, 5% вац, 1% аьлла. Цо, цуьнан цӀе ма яккха, хьо хьеравер ма ву боху, ши бахьа хьалайолахь. Хьуна ца деза и. АллахӀна уггар лакхара масал ду. АллахӀа цхьа кӀеззиг ширк бохуш, тӀаккха процентном отношении ширкаш муха магадо? Яъни цхьа процент царна. Хьо адам долуш а ма вац хьайца шарик везаш, накъост ца веза хьо хьайца. ХӀунда хьайн зуда ю, личный, собственный транспорт ю бохуш лелаш ву хьо, лулахо цхьаъ валахь цига метиться деш 1%. Яъни 99 хьоьгахь а дина 1%. ТӀаккха хьо реза вац хьайца накъост хилийта. ХӀунда вац хьо реза? Реза вац хьо хьайн тӀабиӀатца. Уггар лакхара масалш долу АллахӀ и реза ван муха гӀерта хьо, цу юккъе 1% ширк детташ, масала. Мел делахь 1% йоккха яц иштта, иза 1% иштта проблеск ширк хӀума ма дац аьлла, хьо маго гӀертачи, уггар лакхара масалш долу АллахӀана хьан ширк, цо хьан Ӏамал цкъа а къобалйийр яц. Хьо адам долуш а, хьо вац хьо иштта хӀуманна реза хьайца. Хьайн личный долчу хӀуманна, хьайца юкъа накъост вала. 1% реза вац хьо, АллахӀ реза хӀунда хуьлуш ву, шена ахь деш долу Ӏибадатехь ахь 1% дехьа яьккхинера. АллахӀа хьоьгара цкъа а къобалдийр долуш дац ширкаца эдина Ӏамал. Цундела мушрикаш боху, хьо шайца дуьхьал веачи, цхьадолу Ӏибадат цхьана ханна чу ахь бохуш Далла деш, юххе, иштта эдийр дара вай аьлчи, «لكم دينكم ولي دين», аьлла боху Дала. Шуна шайн дин ду, суна сайн дин ду аьлла. Яъни, «لكم دينكم» боху, шуна «دينكم الباطل», шуна шайн доьхна дин ду, «ولي دين», суна сайн цӀена дин ду. Яъни, цхьа ширк доцуш, цӀена тавхьид ду сайна. Шуьниг шайн жаӀаш. Церан дин алар, «إن الدين عند الله الإسلام». АллахӀна гергахь ислам бен кхин дин дац. Цара шайн дин ду бохуш, заӀам йиний дера аьлла ду: «لكم دينكم ولي دين». Шуна шайн дин ду, суна сайн дин ду аьлла. «السورة كلها», яъни и дерриг сурат церан хьокъехь доьссина ду боху. Юха: «وحسم الله مفاوضتهم المضحكة». И беламе долуш долу церан, пайхамарца, Ӏалайхиссалам, цуьнга и кховдадар Дала дӀахадийра иза. Беламе хӀума ма дара иза, яъни смешной хӀума ма ду иза, иштта бохуш, тавхьид, ширк эдар. Церан дохийра Дала. «بهذه المفاصلة الجازمة», хадам беш йолу хӀокху хадабарца, яъни хӀокху сиззил хьакхарца, яъни шуна шайн дин ду, суна сайн дин ду. ТӀетаӀе шайна. Яъни аша лелорг леладе, цкъа а элур доцуш хӀума ду аша дуьйцург. Цунах гӀуллакх ца хилира церан. Массо а агӀо хьовсуш ма буй уьш, иштта хьовса, иштта. Вай заманна ма ду иза. Яъни цкъа хьо харц ву цара, боьха саг ву хьо, иштта ву хьо, вуьшта ву хьо. Делахь хьан ницкъ толахь цхьана, тӀаккха, Дала хьайна хьалавахь ницкъ тоьлла ларош бац, тӀаккха хӀун дан деза? Жимма уступка йина далахь, мегаш дац олийла, цхьаьна барт бина, цхьаьна, мегаш дац дера. Ширк ма ду, ширк ширк ду, тавхьид тавхьид ду. Вай мушрикаш буьйцу, кафирш. Цаьрца барт бан ца мега иза боху дац, вай барт бечарна барт бан мегаш, политический агӀо яц вай юьйцург. Делахь ширк юкъе дахьаш, иштта шу бусулба нах долуш меттиг ю шу, цигахь жимма ширк хӀунда ца леладо аша боху. Ширкан реза ма буй мушрикаш. Бусулбачу наха лелийча, цхьа кӀеззиг лелийча. Царна хаа ма хаьа, цхьа кӀеззиг э ма динехь, Дала хьоьгара къобалдеш доций. ТӀаккха и кӀеззиг ахь ширк эдичи, ахь дукха йина Ӏамал, жима йина Ӏамал цхьатера ю иза, яъни, АллахӀан гергахь къобал ца йича. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза чекх ца даьлчи, кхидӀа хӀун боху цара? ومن هذه الأساليب, церан оцу дакъошха ду, яъни церан услубашха ю, التعذيب والإيذاء, Ӏазап далари, кхердари, адамех ца башари, тӀехбийлар. Иза бохамаш бар, халахетар дар, тӀехвийлар ду-кх иза. Ӏазап дари, стагана тӀехбийлар ду цаьргахь. Яъни хӀун ду? وقد تقدم شيئا من ذلك في الفصل السابق, боху муаллифо. Хьалха дӀаяханчу декъехь вай цхьа кӀезиг хьахийра цунах Ӏазап далар церан муха дара. ومنها, цунах ду, المقاطعة والحصار الاقتصادي, экономический блокада царна яра. Иза кхаа шарахь иштта лаьттина йолу. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, деваша Абу ТӀалиб, тӀехьа хьадаьллар ду цо и экономический бойкот цара муха йина, бусулбачарна йина цара, оцу бусулбачу нахана тӀе мел хуьттуш болчарна, царна яам ца юхкуш, царна зуда ца йохуьйтуш, церниг хьа ца ялош, цаьрга шайн хих хи ца молуьйтуш, шайн яамнах яам ца юхкуш, эца ца оьцуш цаьргара, яъни экономический, полный бойкот. Вот, хӀинца цара бусулбачу нахана, царна гӀо деш болчу керста нахана, яъни, масала, Абу ТӀалиб ва ихвати. Иман диллина боццушехь, цхьаболу мушрикаша бусулбачу нахана тӀехӀиттина гӀо деш бара царна, яъни, цара и блокада йинера, кехат яздина, КаӀбе чу дӀа а воьллина цара, царна гӀо динарг шайх вац аьлла, яъни, царна гӀо деш волу стаг, я царна яам яьхьна волу стаг, цуьнца дӀахалор ду шаьш гергарло. Йина цара икътисади хьисар. Хьисар икътисади, яъни экономический бойкот ю цара йинарг. Иза йинчу хенахь, цул тӀаьхьа йоха а йина, цхьа хан дӀаяьлча, шераш дӀадолчу, масийтта шарахь цаьргахь хало латтийна цара бусулбачу нахана иштта и хӀума леладарца, Ӏазап даларца. И хӀума тахана бусулбачу нахана мичча меттехь а дин даржа доладелчи, цара чӀагӀ хьолий, экономический бойкот хӀоттур, мац бой, дар бой, гӀелла бой, мац велчи, акханах тера ма ло ийман долу стаг, акхаро хуьлу цунах. Иза акхаройчунна, олу цунах, шакал юй. Иза чӀогӀа атта реза ма хуьлу иза, падалехь дӀаелча, яхкаелла хӀуманаш, даьӀахкаш хьалакха йисча, кхидӀа шакал хуьлу цунах. Салаф салихьаш ма-аллара, Хьасанул Басри, рахьимахуллахӀ, шен кийра йоьдучу хӀуманна бен ойла ца еш волу стаг, цу кийрара охьайолчун бен мах бац цуьнан. Яъни, иза оцу хьоле адам хӀоттадар, иза церан услуб ю керстанех. Яъни, экономический бойкот хӀоттийна, нах мац бар хӀунда. Эццахь гучуволу дела мацонца, халонца, кхидӀа. Амма АллахӀ Дала дитина суннаташ ма ду уьш, Дала шен лиънехь рицкъ а делла царна, вукхарна ца делчи волуш ма вара иза. ХӀара дуьне Дала шен чуьрк тӀом маххал хеттехьара, цхьана кафире хин къурд бойтур бацара. Ай, цаьрга дӀа ма делла хӀара дуьне. Бусулбачаьрга, керстанаьрга цхьатерра аша лехнарг, аша даьккхинарг делахь, бусулба нах зоь Дала, иштта долу хӀуманаш царна, мушрикаш тӀе а тосу Дала, тӀаккха цара еш йолу бойкот, кхидерг а, мушрикашкахь товш ду иза, дика хӀума цаьргахь товр ма дацара, хаза хӀуманаш цаьргара дийрча уьш бакъонна тӀе болуш санна хир ма дарий Дала. ВоьгӀа мел дерг, гӀу мел дерг цаьргара хьадалар, оцо гойту уьш харцонна тӀехь бар, церан харцо хӀун ю. وسوف يأتي بيانه إن شاء الله تعالى, боху муаллифа. Яъни, вайна дуьйцуш йолу хьисар икътисади догӀуш шен метте хьаюьйцур ю вай мас шарахь хилла, бутт, де, ша дерг цунах лаьцна. ومنها, царах ду, كثرة العروض على النبي صلى الله عليه وسلم للتنازل عن قضية التوحيد. Тавхьидах и жима охьавоссар, пайхамаре, Ӏалайхиссалам, кховдадар ду цара догӀу, хӀинца вай лакхахь ма-дийццара, ахь цхьа кӀеззиг оха боху, дечи, оха ахь боху, деш иштта юкъа хӀума дийр дара вай цунах. Эдина, цхьа хӀара хӀума, цӀена хир долу тавхьид эда гӀерташ бу уьш боьха долчу хӀуманца. ТӀаккха цунах гибрид хир ма ю, иза хьайоцург хир ю цунах, шен ослун тӀера дӀадаккха гӀерташ. ХӀунда Далла гергахь цӀена дерг бен къобалдеш дац. Керста нах даимна церан хӀун ду, уьш смесаш ма ю, церан массо а хӀумангахь Делан халкъ хийцалуш бу уьш, Дала Къуръан чу ма-аллара. Церан ша мел долуш хӀума цхьа смесь бульдога с носорогом ду, и цхьа хӀу ю ца хӀума. И ду церан основа. Цундела цара тавхьид дан эдайта вайга аьлла, и хӀума аьлчи, وسيأتي ذكرها كذلك إن شاء الله. До тӀехь вай хьадуьйцур ду иза церан таназуӀ муха хилла тавхьидца. ومن هذه الأساليب, церан оцу услубашах ду мушрикаши ялхолгӀаниг. ХӀун ду иза? كثرة مساومتهم لعمه أبي طالب. Оцу Абу ТӀалибега дехарш деш тӀеэгӀар ду-кх церан дуккха, من أجل أن يتخلى عن حمايته والدفع عنه. И пайхамар, Ӏалайхиссалам, ларвар, цунах нах вухабеттар, цунна тӀе ца кховдийтар, хьайн ларвеш волу хьайн оборона дӀаяккха цуьнгах бохуш. Яъни, масала, ахь шаьш хьуна шайн тайпанехь уггар чӀогӀа майра тоьлла кӀант лур вара шаьш хьуна дуьхьал, а Мухьаммад тхуна лахьара олий, иштта олий бахара уьш, яъни цуьнан деваше. Яъни хӀара тхуна ло, оха вай хуьйцур вара иза. ХӀара, тхан девашас Абу ТӀалибас, вай, аш шен Мухьаммад шайна дӀа а вигина вен гӀерташ бу, а шайниг соьга хьа а валавайтина кхаба гӀерташ ду шу, соьга кхабийта. Яъни суна вуьйш шу, хаза стаг, чӀогӀа стаг хьа а валийна, и кхаба ас тӀе а лоцуш, аш сайниг дӀа а вигина Ӏазап дала вен гӀерташ. Яъни, мантикъца догӀуш дац иза дуьйцург. Хьекъале ма дац иза. Кхуьнан вежарий кӀант, кхуьнан кӀант санна кхо кхиийна ву иза, тӀаккха. Цундела бохуш ду цара, ахь хӀара тхуна лахьара, шаьш хьуна цунна дуьхьал хӀара лур вара. Ша хӀун до шу чу? Шениг ма вара. ТӀаккха цара Абу ТӀалиб яра, лехира цара. فأجابه بنو هاشم وبنو المطلب. Аьлчи, فامتنع من ذلك. Ӏабдул-МутӀалиб вухкхийтира, аьлчи, Абу ТӀалиб вухкхийтира цара бохучух, яъни шен вешин кӀант царна вала, цаьрца хийца, и вухкхийтира. ودعا أقاربه إلى نصرته. Шен тайпана мел болу нах хьакхайкхина цаьрга шена гӀо де аьлла кхайкхира Абу ТӀалиб. Ша иман диллина а воцушехь, керста а волушехь, шен вешин кӀант ларвайта, яъни шениг вора, шен стагах ша куьйгаш Ӏуьттуьйтур дац, шен ша мел волу стаг хьакхайкхина шена тӀе хӀуттуш верг. Цаьрга кхайкхира и шена гӀо де аьлла. فأجابه بنو هاشم وبنو المطلب. Бану МутӀалиб ши, Бану ХӀашими массара а жоп делира цунна, غير أبي لهب, Абу ЛахӀаб воцчун, шен деваша, Абу ТӀалиб ваша ву иза, Абу ЛахӀаб воцчу массара а тӀелецира шаьш, гӀо дийр ду аьлла, элча ларвийр ву шаьш. Бусулба боцушехь. وقال في ذلك, цу хьокъехь тӀаккха элира Абу ТӀалибс الأبيات المشهورة, гӀараевлла йолу хӀара шен байташ. Хьан хӀун байташ я гочдичи, перевод дичи, цхьацца басарш, яъни краскаш дӀадовла олу кхуьнан. Ша ма-дарра цхьа слог, кхин цуьнан маьӀна даккха жима хала хуьлу делахь, цхьа вешан ницкъ кхоччул, хӀокхуьнан байт вай матте яккхучу хьовсур ду вай, иншааллахӀ. Абу ТӀалиб боху: «والله لن يصلوا إليك بجمعهم». ВаллахӀи, кхочур бац уьш хьоьга берриге а. Уьш мел гӀовш бетта балар хьоьга кхочур бац уьш, хьуна тӀекхевдур ма бац уьш. «حتى أتوسد في التراب دفينا». Со ваьлчий бай цу лаьтта кийра. Со лаьтта кийра чу валлалц, хьуна тӀе цхьа да кхевдур ма вац. «فاصدع بأمرك ما عليك عضاضة». Хьайн болх дӀакхачабе, хьо юхавалар доцуш, боху цо. «وأبشر وقر بذاك منك عيونا». Кхаъ бу хьоьга, воккха а веш, дӀакхайкхаде хьайн дин. Хьайн матто хьайн дин дӀакхайкхор ду, Дала тӀе ма-диллала. Кхаъ бу хьоьга, ша ларвийр ву хьо, Абу ТӀалибс. «ودعوتني وعرفت أنك ناصحي», боху цо. Ахь кхайкхира соьга, со кхийтира хьуна, хьо хилар хьехамча. Яъни ахь шена беш берг хьехам буй хаьа хьуна шена, боху девашас. «ولقد صدقت وكنت ثم أمينا». Хьо хилар бакълуьйш хаьа шена тӀех сов тешаме. Яъни хьо тӀех сов бакълуьйш верг ву, тешаме кӀант ву шена хаьа хьуна, боху девашас цуьнга. «وعرضت دينا قد عرفت بأنه», ахь соьга кхайкхийра, яъни хьайн дин, «بأنه، عرفت بأنه», суна хиира иза боху, «من خير أديان البرية دينا». ХӀокху дуьненан лаьтта букъа тӀехь уггар гӀоле дин дуй. Яъни ахь кхийдош долу дин, хӀокху дуьненан тӀехь уггар цӀена дин дуй хаьа хьуна шена, Абу ТӀалибс. «لولا الملامة أو حذار مسبة». Бехк баккхаре, дов хьедар сох ца кхийринехьара, «لوجدتني سمحا بذاك مبينا», билггал карор вара хьуна со хьайна уллехь дӀахӀоьттина. Яъни, шега бехкаш дохуш, хьайн дас лелийначу тӀехь ваций бохуш, шена Ӏиттарш еш, и хӀумаш наха дийцарна ца кхийрахьара, уггар чӀогӀа хьоьга динехь ислам динехь хир вара ша Абу ТӀалиб. ХӀунда вуха ваьккхинарг, и куралла яра кху даг чохь йолу, тхан дай, цара баьхнарг, тӀаккха сан да мича вахана, сан ден дас иштта ма ца аьлла бохуш долу, и хӀума хьалха а даьккхина, оцунна вуха веттара иза. نسأل الله العفو. Иштта и услуб яра церан, яъни пайхамар, Ӏалайхиссалам, хийца ларийтар. ومن هذه الأساليب, хӀокху услубашах ду, تحديهم للنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарега цара цхьа бехкам хӀоттабар, بسؤال الآيات, аяташ дехарца, تحديهم боху, цхьа бросить вызов боху санна цхьа. И карзахваккха, пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу хӀуманна гӀорасиза лууш. Аяташ дехар цара. قال الشيخ محمد الخضري, чо боху, Мухьаммад аль-Хидри чо, хӀара 1927 году велла, кхин азхаровский волуш воккха Ӏелам стаг хир вара. Цунна кхин Нурул Якъин олуш жайни чуьра иштта кхин дӀа йоху вай хьаялийна муаллифо. Шайх Мухьаммад аль-Хидри, цуьнан кхин яздина Давлатул Айюбийя, Давлатул Ӏаббасийя, Нурул Якъин, хӀинца вай хӀокхахь доьшуш дерг, Тарих Ташриъ аль-Ислами, иштта даккхий жайнаш ду цуьнан, вуно мехала долуш. Иштта оцу Мухьаммад Хидри чо боху муаллифо. ولما رأى المشركون, мушрикашна гиначу хенахь, أن هذه المطالب, шаьш лоьхуш долу хӀумаш, التي, уьш ду уьш, يعرضونها له, لا تقبل منهم, шаьш бес-бесара кхийдош долу Ӏазап далар, я терра, я вайца лакхахь дагардина долуш долу, я шайца дин эде бохуш дерг, я шайн девешига яра хийца бохуш дерг, яъни церан ерриг вай ягарйина йолуш йолу лакхара ворхӀ услуб, ялх услуб, иза услубашкахь шайн гӀуллакх ца хилча, боху цара, لا تقبل منهم, шайгара къобалдеш ца хилча, яъни Абу ТӀалиб хьавеана, я Мухьаммад, ша кхоьру цара хьуна цхьаъ дарна оцу мушрикаш, тӀаккха цара бохург ца до аьлча, валлахӀи, шен деваша цара цхьа а агӀо шен куьйга тӀе малх биллахь, вукху агӀо шен куьйга тӀе бутт биллича цара, ша цхьа шибар дӀахир ма вац хӀокху дин тӀера, яъни Дала шега омра дина дӀакхайкхош дин ду шера, яъни шен дегӀан лаам хьалха баьхна, шена дагадеана, шен идеяш ма яц уьш, Дала шега де аьлларг ду ша, ша хӀокху тӀера воккхур вац хьуна, малх бутт хьабеача а, яъни цаьрга малх балур бац, я бутт балур бац цара. Цара и, яъни, цара и Ӏард ма ца йинера до, я Мухьаммад, хьуна Ӏарбошна юкъахь уггаре беза зударий лур бу шаьш, яъни, пайхамар, Ӏалайхиссалам, цаьргара зударий лоьхуш ма вац, цхьа а церан зударшна тӀаьхьа ваьлла вац, цара и хӀумаш Ӏард дечу хенахь, цуьнан цхьа зуда бан я яц Хадижа, яъни, елла цо кхин зуда ялийна яц, ма хаъара, яъни, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Изан бохург хӀун ду цара, и зударий бохург, яъни, адамийн даим дукха хьолахь шахӀват зударий, ахчий, бохчий, гӀаланаш, дешеш, и того хуьлу дера в плане. И шайга дагахь дерриг ду цара цуьнга кхийдош, пайхамаре, Ӏалайхиссалам, уггар хаза зударий, хьуна беззарш зударий лур бара шаьш, хьайна езарг ахь аьлча, хьенан муьлхха. Деши ахча аьлча, шаьш и ахча таро деши лур дара хьуна, ахьа, паччахь аьлча, Ӏарбой паччахь хилла вац шайна, хьоьх паччахь вийр ву-кх шаьш, хӀинца и хӀума Ӏад дитча бохуш, яъни, Ӏурудаш яра уьш цунна Ӏар деш. Шадерш цара хьакхийдича, пайхамар, Ӏалайхиссалам, аша цхьана агӀо малх бутт белча, цхьа хӀума дуьтур долуш дац ша, ша олучух цхьа дош, цхьа хьарф дуьтур дац ша, дӀа ца олуш. Яъни, ши АллахӀа хьаделларг ма ду иза, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и аьлча, цара и Ӏард мел дукха йича, цунна кхийдича, цаьргара къобал еш яцара уьш боху хӀинца кхигарчо. أرادوا, царна йиънера боху, أن يدخلوا من باب آخر, кхечу неӀарх чу бахка лиира царна, яъни боху ду, кхин некъ лехара цара цунна тӀе. وهو иза تعجيز الرسول صلى الله عليه وسلم, пайхамар гӀорасиза вар дара царна лиънарг, بطلب الآيات, билгалонаш, аяташ, муӀжизаташ цуьнгара лахарца. فاجتمعوا, гулбелла вовшах а кхетта баьхкира уьш, وقالوا, цара элира: يا محمد، إن كنت صادقا, хьо бакълуьйш валахь, فأرنا آية نطلبها منك, оха хьоьгара лоьхуш долу, тхуна цхьа инзаре тамашийна белхаш гайтахьа аьлла, яъни муӀжизат гайтахьа тхуна. ХӀун дара иза? وهي أن تشق لنا القمر فرقتين, шин декъе бутт стигалахь хьакхетта болу, шин декъе бекъа а бекъе, дӀахӀоттабе бутт. فأعطاه الله هذه المعجزة, Дала цунна муӀжизат делира иза. وانشق القمر فرقتين, бутт шин декъе бекъа а белира. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира: اشهدوا, тешалла де хӀинца. Яъни, аша иман дилла ду ма аьллера. Иман дилла хӀинца, теша Делах. Бутт бекъча, ца тешира уьш. Иза, وهذه القصة, ХӀара дийцар боху хӀинца, бутт бекъар дийцар. رواها عبد الله بن مسعود дийцина ду, رضي الله عنه، وهو من السابقين الأولين, ма ву иза боху Ибн МасӀуд, хьалха дуьххьара иман диллинчарах ма ву иза. Хьалхара кхаа шарчохь. رويت عنه من طرق كثيرة, дуккха некъашца дийцина ду и цунах. Яъни Ибн Ӏаббасах дуккха некъашца боху ду, Ибн Ӏаббаса и дукха дийцина и хьадис, цхьана стаге, шина стага некъаш тӀехула дац и боху кутубаш чохь. Яъни соттина некъаш ду цуьнгара иштта дийцина, дуккха нахана цуьнгара хьаоьцуш передавать дина. Яъни передача еш йолу, кхуьнгахь ала лууш дерг кхуьнан хӀун ду, текст передавать дечу хенахь, иснадаш хуьлу цуьнан, цепочкаш. Цепочкаш дуккха ю боху цо, оцу Ибн Ӏаббасе хьаяьккхина. رواها عنهم جمع غزير, йоккхачу тобано дийцина, бӀеннал, шина бӀеннал дукха нахана дийцина ду уьш, и хьадис, цхьа хьадис оцу стаге, Ибн Ӏаббасе, رضي الله عنهما. حتى صار الحديث كالمتواتر, яъни хьадис мутаватир, почти дарже хьалакхаччалц дукха дийцина ду. Мутаватир дерг тобано, тобанашкара, шахьаро, шахьаршкара дӀа а дуьйцуш, тысячами, церан Ӏадад мел ю ца хууш, дукха дийцина долуш долу хьадис мутаватир хуьлуш ду, цхьаъ шеко шегахь йоцуш долу хьадис ду. ХӀунда аьлча мутаватир хьадис адам вовшах а кхетта, кизба тӀекхоллар, придумать дар невозможно хуьлуш долу хӀума ду, и мутаватир хьоле даьлча боху ду, масала, хӀокху шахьарахь дийцина, Мисрехь дийцина, Ӏиракъехь дийцина, Багъдадехь дийцина, Шемахь дийцина, массо а Ӏеламчу наха дуьйцуш ду и цу заман болу. Массара а дуьйцуш ду и тысячами наха цхьа хьадис. Изанна хӀокхахь хилча дӀогахь массара дуьйцург цхьа хьадис ду. Изан ойла а йина, выдумать дар, я хьадис даӀиф хилар, цуьнан цхьа а некъ бац, хӀунда аьлча тысячами иснадаш ю цуьнан цхьана хьадис. Мутаватир хуьлу цуьнан. Почти оцу дарже хьалакхаьчна ду хӀара хьадис аьлла. Яъни оцу хьадис иснадах лаьцна дуьйцуш ву хӀара муаллиф. Яъни Хидри. Ибн Ӏаббаса дийцина долу хьадис ду: وقد ذكرها القرآن الكريم في قوله تعالى. Къуръан чохь хьахийна ма ду и Делан дашехь, أول سورة القمر, Суратул-Къамар юьххьехь: اقتربت الساعة وانشق القمر. АллахӀ Дала боху: اقتربت الساعة, къематде герга хилла шуна, وانشق القمر, бутт бекъабелла. Къематдийнан яккхийчу билгалонех хьалхарниг элча дуьнен чу валар яра, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀа бутт эккхар дара. اقتربت الساعة وانشق القمر. Бутт бекъабелла шуна. Яъни къематдийнан билгалонаш боху. Уьш хӀунда аьлла ду? Къематде маца догӀур ду, АллахӀ ша воцчунна цхьанне хууш дац. Делахь цуьнан Ӏаламаташ елла Дала, хӀара билгалонаш ю. Билгалонаш гучуевлча адамна вай тӀехьоьхуш дина ду иза, хӀунда аьлча вай, массо а адам и аят доьссичхьана, мел адамаш, мел поколенеш дӀаяхана дуьнен тӀе, хӀинца къематде хӀоьттина а дац вайна. Цуьнан маца хӀуттур ду хаар дац вайна, АллахӀ ша воцчунна. Иза цуьнан Ӏаламаташ йийцар фаваид, пайда хӀун бу, яъни къематдийнан билгалонаш аьлла. Вай Ӏибадатан сутур дан, вай Далла тӀедерзар чӀогӀа хилийта. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. Дела хьахо хан ца хилла бусалбачу нехан дегнашна. Яъни бохург ду, хӀинца къематдийнан билгалонаш вайна йийцича, цхьа билгало вайна гичахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьнен тӀе валар и билгало хилча, وانشق القمر билгало хилча, اقتربت الساعة وانشق القمر. Иза нец Ӏаламаташа вай кечам байтархьама хуьлу иза, хӀунда тӀедогӀуш ду и къематде маца ду ца хууш АллахӀ ша воцчунна. Но цуьнан билгалонаш гина вайна уже. И билгало гичахьа, вай муха хуьлу, масала, экзамен ю хьан тӀейогӀуш. Экзамен тӀейогӀуш ю аьлча, кечам ца бича ма ца волу цунна, иза сдать де йиш ю хьан, кхин ду хьан, уже фикр массо а хӀума Ӏаддитина, хьан экзамен сдать де тӀеволу-кх стаг, яъни. Эцу кеппара адамна экзамен ма ю тӀейогӀуш. اقتربت الساعة وانشق القمر. Бутт бекъабелла шуна, къематде герга ду шуна. Яъни хьоьга сихо яйта, самавоккхуш ву Дала. Эй, наб кхетта ма вац аьлча санна дуй? ТӀедогӀуш ма ду къематде. ХӀинца хир йолуш ю хьуна хьан экзамен, тӀаккха, значит, муражаӀа ян еза хьан, хьайн къинош дагардан деза хьан, хьайгара дика хӀума ца даьллехь, дикане сихо ян еза хьан, вонаш хьайн дукха далахь, царах тоба дан сихо ян еза, хӀунда اقتربت الساعة, къематде герга хилла де, وانشق القمر, бутт бекъна ша боху Дала. И бутт эккхара, яъни, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, тешалла де хӀинца, иман дилла аьлча, иман ца диллина цара. ХӀокхахь Дала и аят царна гайтинчу хенахь, хӀокху кхин доккха ца дийци, и дийцар. Делахь цуьнан дийцар доккха ма дуй, и бутт бекъа а белла, шина декъе бекъа а белла гина царна. Буьйса юккъахь бутт шина декъе бекъа а белла, цхьана агӀо, хӀокху агӀо, шинне агӀо бутт гина царна. И бутт шайна бекъа а белла гинчу хенахь, цара иман а ца диллина цуьнца. Цара хӀун аьлла тӀаккха? فحينما يرى المعاندون, оцу муӀанидашна, оцу дуьхьал бевлла болу мушрикашна гиначу хенахь, هذه الآية الكبرى, хӀара доккха аят, инзаре доккха хӀума ма ду иза, стигалахь цкъа а цхьанна гина ма дац, эццахь бен бутт бекъа а белла шина агӀор. Царна гиначу хенахь, قال بعضهم, царах цхьаболчара элира: لقد سحركم ابن أبي كبشة. Оцу Абу Кабшат кӀанта сихьр дина шуна аьлла. Ибн Аби Кабша, хӀунда аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам, Абу Кабша олуш, БагӀавичо аьлла тафсир чохь, وأنه هو رب الشعرى бохучу аят тафсирехь БагӀавичо боху, АллахӀ Раббу ШиӀра ву иза аьлла, яъни ШиӀра седа бу иза. ШиӀра олуш стигалахь седа бу иза. И седа, وأول من سن لهم ذلك رجل من أشرافهم, церан сийлахь стаг, Ӏарбойх, къурайшех сийлахь цхьана стага юкъадаьккхина хилла иза, يقال له أبو كبشة. Абу Кабша олуш цхьана стага оцу седан Ӏибадат дар юкъадаьккхина хилла дуьххьара. Иза стигалахь кхидолу седарчий, яъни горизонтально, стигал агӀонна тӀехула хедош хуьлу, амма делахь ШиӀра нисса хьалха дош хуьлу, яъни иштта кхача бу иза, иштта дӀадоьлху седарчий. Иштта долуш нисса хадош бу, седа бу иза ШиӀра. И ШиӀра, и седа, яъни кхиболчу седарчех тера бац, цуьнан хадабар нисса юккъе йолу ду, иштта цунна дан деза Ӏибадат аьлла, шегара керла оцу седан Ӏибадат дар юкъадаьккхина Абу Кабшас. Цо церан дерриге а Ӏарбой динашна хилафло йина, цо церан цкъа а хилла дац иштта седан Ӏибадат деш. Яъни единственный Абу Кабша ваьлла царна дуьхьал церан динан бӀостанехьа деш. Цундела цара и шайн Ӏарбоша шайн динан и хилаф ваьлла хилли дера Абу Кабша, пайхамар, Ӏалайхиссалам, церан динан бӀоста ваьлла ма ву, яъни церан дин дӀадаьккхина ма дуй пайхамар, Ӏалайхиссалам. Шайн динан дуьхьал и ваьлли дера, цара Ибну Аби Кабша, Абу Кабша хьалха шайн дин хийцина, яъни керла седан Ӏибадат волавелла, хӀинца Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, Дела цхьаъ варе волавелла, яъни шайн динан хилафло еш волчух Ибну Аби Кабша аьлла цара, яъни шайн динан бӀостанехьа деш вайна иза. Цундела аьлла ду цара, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах аьлла ду цара Ибну Аби Кабша аьлла. قال بعضهم, царах цхьаболчара элира: لقد سحركم ابن أبي كبشة. Оцу Абу Кабша кӀанта сихьр дина шуна аьлла. فأنزل الله فيهم, тӀаккха и аьллачеран хьокъехь кхидӀа аят доссий Дала, сурат Къамар шолгӀа аят ду иза: وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. وإن يروا آية, царна аят гичахь, аят гучудаьлчахь, бутт бекъа аьлла, цара лехна ма дарий, цара шаьш дехна ма дарий, элчане, Ӏалайхиссалам, шайна гайта аьлла, белгало. И шайна гинчу хенахь и аят, يعرضوا, дӀахьевза уьш цунах, бакъ ца деш. ويقولوا, цара олу: سحر مستمر, харц бозбуунчалла ду хӀара. Яъни харц бозбуунчалла ду хӀара дина. Эццахь и бутт шина декъе бекъабелчи, цара бакъ ца дира иза, цара и бакъ а ца дина, шайна сихьр дина аьлла, дуьненна сихьр дойла ма яц, сихьр деш хилчи, фокусникаш, тӀаккха иллюзионисташ, нисташ, цара хӀун до, эццахь йолуш йолу цхьана мажмуӀана, эццахь сихьр до цара дой, Ӏеха бо цара нах, тӀаккха Копперфилд шорта ма буй, нах хӀетахь ма хилла, хӀинца а бу. Нах Ӏехо хаьа царна. Цара эццахь йолуш йолу мажмуӀа бай ца Ӏехо, дуьне ша мел верг Ӏехойла ма дац и церан. Ай бутт кхуза Ӏаш болчу Ӏарбошна гина ца Ӏаш, хӀокху дуьненна дӀагина бу хӀетахь. ХӀунда аьлча цул масийтта денош девлча тӀаьхьа хьаеана йолуш йолу Шемара къафила, яъни церан къепал хьаеачи, цу тӀехь болуш болу наха хӀокхара къамел дола а далале, иштта оццул де хьалха буьйсанна иштта бутт гира шуна стигалахь бекъабелла. Хьа а кхачале, уьш хӀокхарна ца гича санна, хӀокхара деха а деана, муӀжизат хилла ма дара иза. ХӀокхара къамел дола далале, догӀу масийтта догӀу геношкахь хьабаьхкина болу наха, иштта оцу буьйсанна бутт бекъабелла стигалахь шуна байрий бохуш. Оцо гойту иза сихьр, Палестине йолу, Шемахула дӀа сихьр дала ма дац. Иштта и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бутт бекъабалар хьокъехь, кхин йолу пачхьалкхашкахь, хӀетахь цивилизованный йолуш, Ӏилма яздеш, истори язъеш йолу пачхьалкхашкахь гина ду иза. Тахана цхьацца древний манускрипташ тӀехь Индехь яздина, и бутт эццу число, эццу дийнахь, оццу хан чохь бекъабалар стигалахь буьйсанна, иза яздина тахана йолуш ю, иза тхуна до цхьа иснад луш веана кхуза шайх Ӏабдул-Вакил ибн Ӏабдул-Хьакъ ХӀашими бохуш цхьа Ӏелам стаг ву Макка. И кхуза веана волуш тхуна дарс хьоьхуш цо элира, ша Индехь, ша ешна шайн манускрипташ, Индехь Ӏийна, церан мотт хууш, церан биъат евзаш стаг ву иза, Ӏелам стаг. Ша Индехь Ӏийна ву ша. ТӀаккха оцу Индехь шена шина бӀаьргана гина, яъни, манускрипт цу тӀехь яздина цара эццу хенашкахь, церан индусаш хьекъале. Яъни шайна цигахь бекъабелла стигалахь шо, шина декъе бекъабелла бутт байна шайна. Изан ла шакка, иза АллахӀ Дала Къуръан чохь боху вайга. И гарра цхьана Ӏарбошна гина дац, дуьненна гина, яздечара яздина ду иза, сецна факт ю тахана, Ӏилманчаша, учёныйша, йоккха землетрясение хилла цкъа иккхина бу и бутт аьлла тахана учёныйша, современный, хӀинца со тӀаьхьара шерашкахь аьлла ду-кх цара, бутт тӀехь йоккха землетрясение ю, цкъа иккхина бу, мицца-мацца иккхина, иккхина бу, круговую иккхина бу, цхьана меттехь иккхина бац, йоккха землетрясение хила езаш ю, гу баьккхина эккхаш долу. Иза факт ю, иза массарна евзаш йолуш. И цара дехар дира цуьнга, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цара и дехар дича, АллахӀе доӀа ма дина, Дала и муӀжизат гайтира царна, бутт шина декъе бийкъира. ТӀаккха цара лехнарг шайна дӀагайттинчохь, ийман дилла хӀинца, шахӀадат Далла де, аша бохург Дала дан ма ди шуна аьлча, цара элира: «Сихьрун мустамир». Яъни, сихьр ду ахь динарг. ثم سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа дийхира цара, بعد ذلك آيات, аяташ дийхира цара, элчане, Ӏалайхиссалам, белгалонаш йийхира цара. لا يقصدون بذلك إلا التعنت والعناد. Дуьхьал бовларий, пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьа хӀума кхочушдолла гӀерташ, и гӀорасиза ван гӀерташ бай лууш бацара уьш. Цо гайтча, иман диллур долуш бац уьш, делахь а, яъни, гӀорасиза ван, цуьнга далур дац ала гӀерташ, и даккхий хӀуманаш дийхира цара цуьнга, пайхамаре, Ӏалайхиссалам. ХӀун дара иза? فمنها, царах дара, أن قالوا, цара аьлларг, كما في سورة الإسراء чохь и ма дара. وقالوا, оцу мушрикаша элира элчане, Ӏалайхиссалам: «لن نؤمن لك», цкъа а оха хьуна иман дуьллур ма дац, «حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا», хӀокху лаьттах ахь лелаш тхуна татолаш диххалц. Яъни, вайн ма хаъара, Хьиджазехь, Саудовская Аравия йолуш йолу хӀинца меттехь, цхьана меттехь хи ма дац, и лаьттах хьалдолуш хи дан а дац цигахь. ГӀонаш ю цигахь, вуьшта лелаш хи, практически Саудовская Аравия цхьана меттехь хи дац. Цара хӀинца пайхамаре, Ӏалайхиссалам, цкъа а, яъни, шайн дахарехь шайна гина доцуш, тарлуш доцуш долу хӀума, АллахӀан лаамца хуьлуш ду иза, бутт бекъар санна. Иштта долу аят и хи далийта царна лаар дацара, и шайн хинах пайда эца, и хи де, хӀан, пайхамар, Ӏалайхиссалам, гӀорасиза ван гӀерташ бара уьш, яъни, хила йиш яц бохуш долу хӀумаш ду уьш церан даг чохь. Цара дийхира элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «Оха хьоьга цкъа а иман дуьллур ма дац, حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا», ахь тхуна кхуза лелаш хиш даххалц. «أو تكون لك جنة», я хьуна беш хиллалц, «من نخيل», хурман беш, «وعنب», кемсех йолуш беш хьан хиллалц, «فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا», оцу юккъехула лелаш татолаш ахь даххалц. Яъни, пайхамаре боху цара, Ӏалайхиссалам, ахь юккъехула татолаш лелаш, бошмаш йолуш, кемсаш, хурманаш йолуш, хьан беш хиллалц, оха иман дуьллур дац, совцуш ма бац уьш, цкъа цхьаъ дели цара, хи даккха эли, шолгӀа бошмаш йизи царна, кхунна пайхамаре, Ӏалайхиссалам, хьан хила еза боху, «أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا», я ахь тхуна хир ю бохуш долу Ӏазап стигалара кеглуш, стигала тхуна тӀе а егийта тӀаккха, бохуш, и доьхуш бара уьш, «أو تأتي بالله والملائكة قبيلا», АллахӀ, хьо, маликаш цхьаьна дӀа а хӀиттий тхуна дуьхьал дагӀахь, тӀаккха дуьллур ду оха иман, яъни тхуна массарна ган гуш тӀедагӀахь шу. «أو يكون لك بيت من زخرف», дашо хьан, АллахӀ Дала хьуна дашо цӀа догӀахь хӀокху лаьттахь. Зухруфин бохург, хӀокху Ибн Ӏаббас, Ибн МасӀуд аьлла, «بيت من ذهب», дашо цӀа ду иза, зухруф. «أو يكون لك بيت من زخرف», я дашо хьан цӀенош хиллалц, оха хьоьца иман дуьллур ма дац. «أو ترقى في السماء», я стигала шайн ган гуш ламеш тӀехула хьо хьал ца водахь. «ولن نؤمن لرقيك», хьо оцу ламеш тӀехула шайн ган гуш хьалавахчий оха иман дуьллур ма дац хьоьца диллине а, «حتى تنزل علينا كتابا», жайна тӀема кӀел доьллина хьо стигалара юха вахьа ца вагӀахь оцу ламеш тӀехула, «نقرأه», оха шайна деша а доьшуш, яъни «نقرأه» бохучохь цига тафсирехь аьлла Ӏеламнаха, хӀоранний фамили, цӀе, ден цӀе, вара ден цӀе тӀехь йолуш, ахь иман дилла бохуш, шен-шен цӀераш оцу тӀехь язйина йолуш Дала, и кехат тӀема кӀелахь долуш хьо вахьа ца вагӀахь, тӀаккха а оха хьоьца иман диллур дац аьлла, яъни тӀех бовларехь, уггар боьхачу бовлар, яъни цхьа хьад доцуш боьхачу бовлар ду и церан мушрикашна. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалам, хи даккха, стигала тӀе а еге шен, мохк бегабе, хӀун дийр ду хьан Дала, хьан Дела АллахӀ, маликаш далош хьо дӀа а волий, могӀаршкахь тхуна дуьхьал дӀахӀитта, адамо де къамел ма дац, боьхуш хӀума ма. Иза хӀун ду иза? И деача ахь бохуш дерг, тӀаккха а оха иман диллур долуш дац хьуна. Хьо ламеш тӀехула стигала хьала а вахана, ган гуш ламеш тӀехула волуш ву цара. Ламаз тӀехула оцу стигала хьала а вахана, яъни Исраъ хилла ма ю, элча, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала хьала а ваьккхина стигала, цунах ийман дуьллуш бац уьш, шайна гуш хьалагӀо боху ламаз тӀехула хьала а вахана хьо. Хьо хьалавахчий оха иман дуьллур долуш дац хьуна, тӀема кӀелахь жайна а долуш, хӀоранна цӀераш, фамилеш тӀехь йолуш, юха хьо тхуна ваха вогӀуш ца гахь. Яъни, эш калам де. ولم يجبهم الله عز وجل. АллахӀ Дала царна жоп ца делларг إلا بقوله, шен дашца бай: «قل سبحان ربي», ала цаьрга. ЦӀена ву-кх сан АллахӀ, цара дуьйцуш долу сонта хӀуманах. «هل كنت إلا بشرا رسولا». Со вуй Дала ваийтина элча, адам бай. Со мила ву, ламаз стигала хьаладахкий, цигара охьавай. Уьш АллахӀ Дала царна делчий а, уьш ийман дуьллур долуш ма бац. АллахӀан лиъча хир дарий, бурт бекъар ма дац элчан карахь. Яъни АллахӀ Дала делла ду цунна муӀжизат ду иза, шен пайхамарш толорхьама Дала луш долу муӀжизат ду иза. Иза хӀокхахьа, لأن الله تعالى, АллахӀана хиъний дера боху Хидричо. علم ما تكنه جوانحهم من التعصب. Церан дуьхьал бовлар дегнаш чохь церан хьулдина долуш долу хӀума хууш дара АллахӀана Далла. Цара иман цкъа а дуьллур доцу. ХӀунда аьлча ловзар ма дуй. ХӀунда аьлча бутт бекъа боху, бутт бекъна. ХӀан, хӀинца лами билла бах, юха кхана хӀун яхь динарг йилла бах, дашо цӀенош де. Яъни, хӀел лаьӀб хаза. Яъни, ловзар ма дуй иза. ХӀунда аьлча сийсаз хӀума дуй иза. АллахӀе дуьллуш ма дац иштта долу хӀума. Гайта боху, хӀан, гайти шуна масал. ХӀан, кхидӀа, кхидӀа, кхидӀа цхьа. Бесконечный. Шеко хилар доцуш дуьхьал валар ду иза. ХӀунда аьлча шеко дӀа ма яьккхина церан АллахӀа. АллахӀа бутт бекъна царна, даккхий хӀуманаш, дуккха муӀжизаташ ма гайтина царна бӀаьргаш хьалха. Делахь а, и ша долу шайна гина долуш долу белгалонашца иман ца диллина Ӏаш ма бу уьш, муӀанидаш бу уьш. Яъни хаа хууш, дуьхьал ваьлларг ву муӀанид. Иза царна и хӀуманаш дисдара, لا فائدة فيه. Иза цара хьулдина йолуш йолу мекарло, церан дуьхьал бовлар АллахӀана хууш дара, فلا يؤمنون, цара иман дуьллур доций, مهما جاءهم من البينات, шайга мел чӀогӀа йолу нийсонаш яьккхичий, цара иман дуьллур доций хууш дара АллахӀана. كما قال جل ذكره, АллахӀ Дала ма-аллара في سورة الأنعام чохь: وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. Шуна хӀун хаьа аьлла, яъни АллахӀа кхузахь бусалбачу нахе ишар еш бохуш ду, бусалбачу нах кхузахь лехначу хенахь, элчанера, Ӏалайхиссалам. И аяташ цара бохуш делахь, Деле дӀагӀовдина уьш гайтахьара царна, шортта цара йоьху-йоьху белгалонаш дӀалахьара, цара иман дилла ма магара, я Мухьаммад, аьлла асхьабаша аьлчи, царна аьлла ду и боху АллахӀ Дала: وما يشعركم, шуна хӀун хаьа? أنها кхузахь لعلها аьлла ТӀабарис. Яъни, цуьнан маьӀна لعلها боху ду. Хила мега, إذا جاءت لا يؤمنون. Уьш даьхкичи цара иман дуьллур доцуш. Яъни, уьш мел дукха аяташ дисдар, иман дуьллур долуш нах бац уьш. Яъни, царна хьакъ бац уьш, иштта дукха аяташ дисо. АллахӀа шен элча чӀагӀвеш, цара лаха ма леха, йоккха цхьа белгало гайти царна. اقتربت الساعة وانشق القمر. АллахӀ Дала бутт бийкхи царна, стигалахь шина агӀо дехьа-сехьа бекъа а белла бутт гина царна. Кхин йоккха хӀун белгало оьшу царна? АллахӀ Дала дуккха муӀжизаташ гайтира, уьш иман дуьллуш бац уьш, муӀанидаш, дуьхьал бевлла ма бу уьш, тӀаккха царна лоьху-лоьхучунна уьш дуьхьал кхиссара, яъни догӀуш дац. سبحانه. وكيف يرجى الخير, ахь дикачу хӀуманийн са муха туьйсур ду боху бусалбачу наха, я кхин пайхамар, Ӏалайхиссалам, дика бусалбачу наха муха са туьйсур дара боху муаллифо. ممن قالوا, аьллачаьргара ахь хӀун са туьйсур ду, كما في سورة الأنفال чохь цара ма-аллара. Оцу мушрикаша хӀун аьллера: اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك. Я АллахӀ, хӀара баккъал бакъдолуш хьоьгара деана дин далахь. Хьажал церан дуьхьал бовлар, субханаллахӀ. فأمطر علينا حجارة من السماء, стигалара тӀулгаш деттахьа тхуна тӀаккха. ДоӀа дира цара, гулбелла. СубханаллахӀ. أو ائتنا بعذاب أليم, лазош, дагош Ӏазап ло тхуна тӀаккха, боху. ДоӀанаш шаьш шайна, доӀанаш деш нах бара. Элча, Ӏалайхиссалам, бакъ вуй хаьа царна, белгалонаш гина царна, хӀетте а оццул боьха муӀанид муха хир ву? Я АллахӀ, и стигланашкара даккхий тӀулгаш тӀе а тӀулой, дага дехьа тхо бакъ волуш валахьара Мухьаммад бохуша. Яъни оцу муӀанидан ахь хӀун аят цуьнан, цуьнца хӀун мотт буьйцур бу? ولم يقولوا, цара ца аьллера, أو لم يقولوا, цара хӀунда ца аьлла: إن كان هذا هو الحق من عندنا فاهدنا إليه, аьлла. Иштта хӀунда ца дора цара доӀа? Я АллахӀ, хӀара бакъдерг далахь, тхоьгара тхо нисдехьа, я АллахӀ, хьайн нийса новкъа тӀехь. И доьхуш ма бацара уьш, я нийсо оьшуш бацара уьш, я нийсонца иман дилла лууш бацара уьш. Муххале цара бохург, стигалара тӀулгаш тӀедисде, Ахь доуьйтур ду боху лазаме Ӏазап достий ахь, хӀара Мухьаммад бакъ луьйш валахь. АллахӀах тешаш нах ма бара уьш. Яъни тешаш боху вай хӀун ду? АллахӀ Дала Къуръан чу ца аьлла: аша хьанна Ӏибадат деш ду? Шаьш кхерадерг цара олу АллахӀан. Шайн ризкъ эшча хьанна кхойкхуш ву? АллахӀе кхойкхуш шаьш. Яъни Абу ЖахӀилс Бадрангахь тӀом хуьлучу хенахь ши куьг айбина велха ца вилхира: я АллахӀ, харц верг эшаве ахь тхох. Яъни, субхьаналлахӀ. АллахӀе доьхура цара шаьш, халонга бевлчи, мацалле бевлчи, бохам кхоьттичи, тӀом баьлчи, массо а хьо АллахӀе доьхуш бу уьш, кхийолчу хенашкахь ширк деш бара уьш Делаца накъост лоцуш. Абу ЖахӀил ши куьг айбина мохь боьттуш волуш ма вара эскарна хьалха а ваьлла. Яъни, раъсул батӀил. Оцу доьхна мел долчу хӀуманна корта ма бу иза. ФирӀавнул умма, хӀокху уммат ФирӀавн ма ву иза. И ФирӀавн хьан а веана, яъни, и Абу ЖахӀил. Оцу Бадрангахь мушрикаш шех чӀагӀбан гӀерташ ву иза, я АллахӀ, боху, бӀаьрг хуьйшуш волуш ву. Тхох харц верг эшаве ахь боху. Дала цунна жоп делча санна эшийра-кх уьш. ХӀунда аьлча Абу ЖахӀилна жоп делча санна ца хуьлу, я АллахӀ боху, кхойкхуш бу АллахӀе. Ца делла цунна дикаллин жоп. Яъни бакъ верг толийна цигахь, харц верг эшийна-кх АллахӀа. Абу ЖахӀил ма ву иза. Мушрик ма ву иза. АллахӀах теша а тешаш, цуьнга доӀа деш, шайна толам боьхучу хенахь доӀа а до цара, шайн лазам хилчи, Деле доьху цара, шаьш мацбелчи АллахӀе кхойкхуш бу уьш, Ӏибадатехь ширк деш бара уьш. Иза оцу меттехь АллахӀ вуй хууш болчу наха бохуш ма ду иза. «АллахӀумма» аьлла доӀа ма дина цара, я АллахӀ аьлла. «إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم». نسأل الله العافية. Цара и шайна-шайна и доӀанаш деш болу нах, цаьргара ахь хӀун дика болх лохур бара боху цо. Кхузахь мушрикаш массо а хенахь даим цхьа манхаж ю иза. Таханлера мушрикаш, хьалхалера мушрикаш, тӀаккха цара тахана АллахӀана тӀе доцург кхуллур ду, пайхамарна тӀе, бусулба динна тӀе вонаш кхуллу цара, дуьйцу цара, боьха мел дерг даржадо цара. Амма муьлххачу хенахь таханлера мушрик, кафир, ша кхера ма вилла: «О Господи!» эр ду-кх цара, АллахӀе ма кхойкхуш. «О Боже!» эр ду цара. АллахӀ ма ву царна цигахь лууш верг. АллахӀе кхойкхуш шаьш бӀаьрзбеллачу меттехь, юха шаьш паргӀат ма долу, шайн ширк до цара, Далла тӀе доцург дуьйцу цара, боьха мел дерг до цара, дийца дуьйцу цара динан тӀе. نسأل الله العافية. الفوائد والآثار الإيمانية боху жайна муаллифо, حفظه الله. لا شك, шеко яц, أن الصراع بين الحق والباطل, бакъонний харцонний юккъехь белла болуш болу тӀом боху цо, къийсам. قصته واحدة, цуьнан дийцар цхьаъ ду боху, массо а хенахь цхьа рассказ ю иза. وإن اختلفت صور هذا الصراع, хӀара оцу сараӀ, яъни оцу къийсабаларий, оцу девнан шаклаш бес-бесара хилахь, яъни тахана танканашца хуьлу, хьалха эмкалшца дара, цул хьалха кхечу дара, слон дохьуш баьхкинера. Яъни меттигаш хийцало, территориш хийцало, куфр, الكفر كله ملة واحدة. Куфр шен куфралли тӀехь дуьсу, ийман, бусулба дин шен дин тӀехь дуьсу. Яъни харцо даимна иза харцонна тӀехь, церан дийцар цхьаъ ду боху. Яъни вайна хӀинца хӀара девзачохь вайна ховх, цаьрга догӀуш долу хӀума, цара лелор долу хӀума, цаьргара цкъа а хаьдда а доций, я хедар долуш доций цаьргара. ومن أساليب أهل الباطل, оцу ахӀлул батӀил болчеран услуб ю боху, التشويه للدعوة الصحيحة, цӀена хир долуш долу даӀват бехдан гӀертар ду, وللدعاة إليها. Оцу даӀват, бусулба дине даӀват деш болу нах уьш бехбан гӀертар ду церан манхаж. وإن كان هذا التشويه في الماضي, хьалха дӀаяханчу хенахь, боху хӀинца муаллифо, хиллехь а и хӀума бехдан гӀертар, هو رمي أصحابها, яъни хӀара бусулба дин даржош болу нах, царна тӀекхоллар дара и, بالجنون, мажнунаш бу бохуш, وبالسحر, сахьирш бу уьш бохуш, وغير ذلك, кхидерш цара дийцинарш. فإن أهل الباطل الآن, боху, хӀинца таханлерчу заманахь ахӀлул батӀил уьш хӀун деш бу? يرمون أهل الحق, бакъонан дайшна цара тӀекхуллу, بالتطرف, уггар крайний нах бохуш, والتعصب, уьш фанаташ бохуш, уьш придуркаш бохуш, яъни кхерда кхерчаш, тахана иштта дуьйцу цара боху. Хьалха мажнун алара, хӀинца таӀассуб олу цара боху, яъни хьавалахь боху, чӀагӀвелла. وهم يصدون عن سبيل الله, Делан некъах нах буха бетташ цара, ويبغونها عوجا, гом бан лаьа царна Делан некъ. ويحاولون أن يقنعوا أنفسهم وغيرهم. Шаьш шайн догӀмаш а, أنهم لا يحاربون الإسلام, тхо исламца тӀом беш дац, тхо исламан дуьхьал ма дац, тхо цхьа а ма дац ислам дуьхьал олу цара. ولكن يحاربون التطرف في فهمه, шен кхетамехь цо хьоьца дов деш долу хӀума, хьоьга крайний ма хила боху цо. Хьайн суннат ма леладе боху цо. Ша прямой хьоьга суннат ма леладе ма боху, ца боху ша. Но тахана догӀуш ма дац, хьажал, хьан верзал хьо сан ваша бохуш. Сан ваша олу цара хӀокху. Яъни хӀара хӀума нийса ма дац, гой хьуна, ахь маждитана хьо жима стаг ма ву. Яъни, давай, цӀена хила ма веза хьуна, тӀохха аьлла, хьайн ирхний хьала а яьший, хаза дахьа арехь коьрта пес дилла, тезета гӀо бохуш, дуй, хьехам бу шуна ван. Яъни, и хӀуманаш, уьш хӀунда дуьйцуш ду? Ша хьан динана, хьуна дуьхьал ваьлла, и хӀума деш вац ша боху цо. Делахь а, до крайний хӀуманаш Ӏаддитахь боху, хьалхалера ма ду уьш, тахана догӀуш дац уьш, таханлера дийнца зина дича, къеритахь шайн, хьаьнца лелаш бац, сан уьш ма бу уьш. Мелчи хӀун ду, нахана коча гӀерташ бан шен чохь, яъни хӀуманаш ма гу гӀертар цуьнан. ХӀун ду, хьалха иштта дацара, и готта яра, хӀинца пространство более догӀу тухуш ю, кафеш ю, шен меттигаш ма ю, хӀуманна хьалха ма дера уьш. Яъни хӀума лаар хӀун ду, исламца тӀом беш дац шаьш, делахь а крайний хӀуманаш дӀадаха боху шаьш бохуш, уммат мунафикъаш бу уьш даимна хилла, хьалха хӀинца. Хьалха мажнун ву олий сихьр алара цара, хӀинца татарруфий, таӀассубий, мутаӀассиб ву хьо олу жимма а динехь долуш ду, хӀуманна хьо тӀегӀерта волавелча стаг. ويحسبون بذلك أنهم يحسنون صنعا. Шаьш деш дерг баккъал дика гӀуллакх ду моьтту хьуна царна боху. ولأنهم, уьш болу дела, تركوا أكثر شرائع الإسلام. ХӀокху ислам дин дукхах долу шарӀехь долу нийса долу хӀума Ӏадда а дитина дуьйцуш ма ду цара, и хӀума Ӏаддита а боху цара. واقتصروا على النزر اليسير منه كان ما يلتزم بجملة شرائع الإسلام في نظرهم من المتطرفين الشاذين. Уьш бацбелла цхьа кӀеззиг долуш долу дин нузурш тӀехь. И традиционно цхьа долу хӀуманаш леладо цара, урс хьокху цара бежана, уьстагӀна, наггахь Ӏадмана. Яъни, шаьш деш долу хӀума ду, уьш цхьа динехь долу рузбан дина, рузбан воьду, тезета воьдуш коьрта пес дуьллу, и всё. Вуно дика ислам ду-кх цхьаьнгге. Цара олу тӀаккха, динехь тасабелла болчу нахана церан назарангахь хьо мутатарриф, шаз хуьлу хьо, яъни дӀакъаьстинарг ву хьо, нах тера ца лела хьуна. وفي الواقع, ма дарра хьовсийша боху, هم المتطرفون الشاذون. Уьш ма буй крайний бевлларш, шаз бевлларш боху, хӀунда аьлча шайн дин целиком долуш долу, хедо декъа йиш йоцуш долу дин, цунах кусок шина пайде шайн дуьнен чохь дӀалелаш долу иттех хӀума шайна хьа, я диснарг ваха кхоьссина, шаз ваьлларг мила воккху боху цо. Дин ша ма-дарра шен асланца дӀадахьийта бохуш болу нах бу, шаз бевлларш, я цунах кийсакаш йина, шена, шен дахарехь дика йолуш йолу кийсакаш хьалаьцнарг. Иза ву мутатарриф. Крайний. لأنهم, уьш болу дела, أخذوا طرفا منه, цунах цхьа агӀо лаьцна цара дин чуьра, وأعرضوا عن بقيته, бух мел диснарг охьакхоьссина цара, хӀара оьшуш хӀинца догӀуш дац. وشذوا, уьш дӀакъаьстина, عن جماعة المسلمين, бусулбачу нехан тобанах боху, التي تحافظ على الإسلام كله, дерриге ислам дин лардеш долуш долу шарӀах, суннатах дӀахаьдда иштта нах, وتدعو للإسلام كله, дерриге ислам дине кхойкхуш ма ду нийса йолу тоба хила, иштта хила ма еза, والله من ورائهم محيط. АллахӀ Дала уьш вай дерриг нисдойла ша реза волу нийса некъа тӀехь. ومن وسائل الحديثية боху муаллифо. Таханлера современный васаилаш ю боху, كذلك иштта, في مواجهة الصحوة الإسلامية, хӀара бусулба дин меттахъхье гӀерташ долу бусулбачу нахана, кегийчу нахана, царна дуьхьал, إغراق الناس في الشهوات, шахӀваташ чохь бусулба нах бух бахийта, кегий нах, оцу шайн дегӀан лаамашна бух бахийта лаар, и даржадар ду цаьргахь. ХӀун ду иза? وبذلك, иза, بإعلام الماجن الذي يشيع الفواحش. Боьха мел долуш долу дазо, хӀума даржош йолу, яъни, иӀланаташ я церан, новосташ ю-кх уьш. Церан сайташ ю уьш таханлера, масала, современный, иццахь язйина жайна ма ду хӀара керла. Церан бусулбачу ислам дин сахьватан дуьхьал йинарг хӀун ю цара? И эдина фавахьиш, وينشر الرذيلة, сийсаз боьха мел долу хӀума даржош, боьха мел йолу сайташ язйош, и ша мел долу цу хӀуманна чохь хьан хьекъал дӀахьовзорхьама. Хьо хьайга самукъадалар меттигаш дукха кечъярца, эшарш лоькхуш берш магабарца, хӀара эшар лекхар, хӀара хӀума, хӀара бай дан дацар чӀогӀа дика хӀума ду бохуш, и марздеш нахана дика долу хӀуманца и боьха дерг эдеш. Яъни, мел къаьхьа долуш долу, боьха долуш долу хӀума хьа а деана, ахь цу тӀе шекар тесна хьадаларх, жимса биттийр ю ахь цуьнан качество, ну, делахь а, шен основа гал ма яьккхиний ахь цуьнан. Иза и боьха мел дерг даьржаш дарца, шахӀваташ чукхийдош, васаил хьадиси ю иза боху. على أمل من القائمين على الحكم, хьукман тӀехӀиттина болчу наха, أن ينحرف أكثر الشباب, дукха хир болу кегий нах, цара дӀахьовзабан лаарехь, في تيار الإباحية والفجور, хӀума магадаррий, боьха мел дерг, оцу хӀуманна тӀе хьехарца, царна и хӀума доступ яларца. فلا ينفعهم نصح الناصحين. Хьехам бечеран хьехамо я пайда ца бо царна. ووعظ الواعظين. Само йоьдуш хьехам бинчеран и хьехам хьа ца оьцу царна. وكما قال بعض أئمة الكفر. Оцу кафиршийн имамаш, яъни оцу кафиршийн хьалха бевлла боьхачара, цхьаболчара ма-аллара, хӀун дара цара аьлларг: كأس وغانية. Малуш болу кад а, къаьркъан кад. وغانية, эшарш локхуш ерг. И шиъ цхьаьна тоьхна, цара шимма хӀун до аьлла? يفعلان في أمة الشرق. Оцу уммату шаркъан чохь цара хӀун леладо? Оцу эшарш локхуш йолчо а, малуш болчу каддо, шина хӀумано хӀун до? أكثر مما يفعله 1000 مدفع. 1000 пушкано ца дийриг до цхьана зудчо аьлла. Цхьаъ эшар локхуш йолу зуда, къаьркъан кад ахь дӀабелчи, оцу шина хӀумано 1000 пушко ца дийриг до, и са даккхалаш аьлла. Масонаш аьлларг ду иза. Кхо руъасаул куфр бохуш ду. ХӀокхахь церан девиз ю иза. ДӀало бусулбачу нахе, къаьркъий, эшарш локхуш берш барзбе царна юкъахь. 1000 пушкехь и чу еттачул цара дийр ду шуна шайн болх. Цара йийр ю шуна болх, Далла тӀера ойла цара дӀахьур ю шуна ша, яхь езача. Цундела, ولما سألوا الشيوعي الكافر, кафир хилла волуш волу коммунист, цуьнга хаьттинчу хенахь, Карл Маркс боху хӀокхунца муаллифо. Карл Маркс, немецкий атеист, философ ву иза, яъни экономист, материалист, социолог, яъни ма-дарра аьлча, и социологи галле яьккхина волуш волу дахӀри боьхачу хьакхарчех Карл Маркс ву кхара. Аввал и коммунизма церан идея оцу тӀехь кхоьллина йолуш ву. Делан неӀалт хилла цунна къемат де даллалц. Цул тӀаьхьа. ما هو البديل عن عقيدة الألوهية؟ АллахӀ хилар бохуш долу, яъни, естественно, АллахӀ хилар бохуш долу, существование Бога бохуш долу хӀума, адамаш чуьра и дӀадаккха, керла хӀун хуьйцур дара, стенца хийца деза, АллахӀ хилар стенца дӀадоккхур дара аьлчи, قال, цо аьлла, дукха атта: البديل هو المسرح. Дела церан даг чуьра дӀа а ваьккхина, хийцар дерг المسرح, театрш ю-кх, эшарш ю-кх. Ма чорт яц уьш? ДӀа чу хеца. Дукха атта ю шуна, масрахь ю-кх. Цхьа концертный зал хьаера. أشغلوهم عن عقيدة الألوهية بالمسرح. Концерташ царна, шугӀла е аша царна. Дела вицлур ву шуна дукха сиха. Уггар атта доступа, Дела вицван, шайн меттиг езаш дуй шу? Масрахь ю-кх шуна, театрш. Театрш хьалае, пожалуйста, вуно дика кхочуш хир ду шуна шу гӀуллакх. وما أدراك ما المسرح, боху муаллифо. Шуна хӀун хаьа? Концерташ хӀун ю, яъни, бохург ду цуьнан, театрш, уьш хӀун ю, боху цо. في دعوته السافرة إلى محاربة الأخلاق والأديان. Динашций, церан гӀиллакхаш дохо юкъаяьккхина йолу хӀума ю иза. Бусулбачу нехан дика гӀиллакхаш, церан оьздангалла, адамийн. Не только бусулбачу нехан. Оцу жуьгташа, оцу керстанаха Европа, Америка шайна йохо лиъначу хенахь, яъни йохо бохург ду, церан ахлакъаш, гӀиллакхаш дохо лиъначу хенахь, церан даьхнаш чеш тӀеховша лиъначу хенахь, дуьххьара церан гӀиллакхаш гал ма даьхна, хӀунда адамийн гӀиллакх, цуьнан оьздангалла, цуьнан дайшкахь шаьш лардина долуш долу церан ценносташ, а ерриге дӀаяьхча, церан тегарий, стигалбаса евлча, зударий, вовшийн тӀаьхье дӀахадийча церан, царна хӀун хуьлу? ХӀумма йоцу цунна, цунна хӀун тӀеда эхь ду цунна, хӀуъа лелийча, цо пуьчаш бичча, боьха. Яъни цунна цӀе тӀеда эхь ма дац, аслан цунна да ма дац цхьа хӀума. Яъни хӀума дӀадаккха, цуьнца тӀом беш, оцу хӀуманна нах юкъе бохуш, нах иракарахӀиттош, и концерташ еш, яъни концерташ, театраш, оцу хӀуманаш царна нехан ахлакъаш дӀадаьхна. Дуьххьара Европехь концерташ, хӀумаш юьйлинчу хенахь, шаьш ослий болу европейцаш реза ма ца хилла оцу хӀуманна. Яъни оцу концерташ вай гӀиллакхаш талхош ду, вай честь бохуш долу хӀума дӀадоккхуш ду, яхь, эхь бохуш долу хӀума, тӀедогӀуш долу хӀума, иза цхьа а башха ца хета доладелла. Яъни тӀаккха хӀокхо шен материал чу ма тоьхна. Социолог ву ша бах цо, хӀума эхь ца хеташ. Социология иза наука об обществе, адамаша муха хоржуш дерзо деза, царна тӀехь куьйгалла муха дан деза хаар Ӏилма ду-кх и социология. Ша аслан, ша и социологи, аслан бусулба динехь санна чӀогӀа и цхьа а хилла яц. ХӀокхара тахана Август Конти, цхьа хьенех минех динарг, хӀара Маркси 19 векехь, середине или конец 18 векехь доладелла ду социологи боху дош, кхеран таӀриф царна. Амма ша аслан Ша и социологи бохуш долу Ӏилма цуьнан бух хӀоттийнарг Ибн Халдун ма хилла, 700 шо герга хан ю и хилла. Яъни Ибн Халдунас ма яздина жайна ма ду цуьнан тарих, Тарихул Кабир Ибн Халдун хьан, я шериг социологи ю-кх иза, хӀунда аьлча цо адамаш муха даха деза, тӀаккха аренгахь болу адамаш, ярташкахь Ӏаш болу нах муха хуьлу, шахьарш чохь Ӏаш болу нах муха хуьлу, паччахьий муха хуьлу, вузарааш муха, ша мел йолу социологи бохуш, во всех сферах, цо шен доккха хир долу жайни чохь, Ибн Халдунас яздина охьайиллина ю социологи. Хотя аслан ша вай олуш йолу Сунанул Илахия бохург ду иза. Социологи тахана понятие керста наха. Социология как бы адамийн дахарна муха руководить де, муха пользу, Ӏилманаш юкъа а даьхна, охьадехкина цара и социологи. Амма цара хӀун дина? Бусулбачу динехь хьалха вай социологи уггар высший уровень тӀехь йолчу хенахь Ибн Халдунас просто шен киснара хьаладаьккхина ма дац иза. Шен долуш долу Ӏилма дуй цо. Тадвин ярехь, яздина охьадилларехь и хьалхаваьлла Ибн Халдун. Амма сахьабаш, цунна царна бехаш ма бара уьш. Цара олуш дерш хӀума шен дин царна ма яра церан мизан, Къуръан, суннатца. Хьан шайн говро шайн мийра тоьхчи, АллахӀ Дала тохийтина бора мийра, хӀо говро тоьхна бац, говран оьгӀаз ца боьлхуш, Деле ма дехара цара. ХӀунда АллахӀа цо шайн юкъаметтиг галъяьлча бай шайца, Делан халкъаш са эгӀий хаьара царна, мизаташ яра церан. Оцу хӀуманна царна бусулба дино и социологи ларъеш хьайоьхучу хенахь, дуьнен тӀехь уггар чӀогӀанаш бара бусулба нах, уггар лакхарнаш бара бӀешерашкахь, лаьттана ду иза. Основатель ша хӀокхара Август Конт ву бахахь, хилларг ша основатель Ибн Халдун вара тадвин йина. А ша и хаарехь хьама Мунзир рисала долуш ма дара иза. Сахьабашна, табиӀинашна, аимматашна, муфассирш, тафсирш дуьзна ма ду социологи. ХӀара дича и хуьлу, иштта дича хӀара хуьлу, паччахье иштта хуьлу, вуьштаниг вуьшта хуьлу, хьукума екъна ю, иштта паччахье хуьлу, яъни Делан шарӀаца кхел еш берш бу, хулафааш санна, я умарааш санна, Делан дин нийса дӀахьуш берш санна, я шен дегӀан лаамца кхел еш верг ву абсолютный властиг, иза уггар боьханиг ву, яъни шуна ФирӀавн власть ю иза, муьлххачу заманашкахь, суна гуш дерг шуна гур ду, яъни ас бохург аша дийр ду, ас вон дерг эр дац шуьга. Яъни ша бохучун кӀел дуьйла бохуш ву ас. КхоалгӀаниг адамашца, царна мегаш хилчхьана адамаш дуьхьал ца волуш, шен паччахьалла дан бу. Кхаа декъе, декъа декъе социология, тӀаккха дуьйна Ибн Халдунас дукха леррина яздина ма ду, дукха доккха жайна ма ду цо яздина. Делахь хӀокху керста наха шайна хила лиъна. Оцу Ибн Халдун жайнаш хьаэцна, хӀокху Август Контал хьалха граф Аббатсиос олуш хилла, Наполеон олуш хилла. Оцу накъосто Ибн Халдун жайнаш кегийна, цу тӀера хьаэцна, цу тӀера бахьс йина, гӀортадаьлла шеца Ӏилма а дина, охьадиллича, социологи хилча адамаш тӀехь контроль, кхиъиг адамаш муха лела деза, адамашца муха муӀамала. Ша долу хӀума социологи охьайиллича, жуьгташна лиъна тӀаккха и хийца. Муха? Дела ван вац аьлла, Делан сунанаш Ӏама а дина шаьш, бусулба дин чуьра дуьйна хьадаздина долуш долу Ӏилма Ӏама а дина, социологи основатель, иттифакъан массарна хаа хууш Ибн Халдунас тадвин йина ма ю вай ма-аллара, хаам Мунзир рисала и хиллехь, оцу тӀера хьаэцна хӀокху мушрикаша, цунах керла правилаш йина, цӀераш техкина, терминаш хийцина, новый социология Ӏилма юкъа а даьккхина, цара хӀун дина тӀаккха? Дарвинизм цу юкъа йохуьйтина, марксизм, яъни, ша мел йолуш йолу материализм, и ша йолу оцу юкъе а даьккхина, дин юкъара дӀа а цӀандеш бехйина цара социологи. ХӀокхара основательш буй, социолог ву Карл Маркс бахара, и социологи бехъе бай дина дацара цара. И Ӏилма чу а диллина, юха бусулбанех кегий нах Европе боху, кхечахьа боху, церан дахар гой, хӀара ду хӀара, хӀун хаза дахар. Аккха Ӏилма ду, социолог, вай вара дена царна социологи вуй, придуркаш бохуша. Церан книгаш Ӏама а еш, хӀинца Карл Маркс Ӏамийча коммунисташ хилла дӀабаха, цхьа масех шерашкахь ду. Вай баккхий цхьаберш бевза кхунна коммунисташ хилларш. И социологи ю моьттуш, цара юкъаяьккхина. Царна мичара яьллера? Шайн киснана хьалаяьккхинера цара. Царна хӀун хаьара и социологи мичара яьллера? Бусулбачу наха цхьана тӀайна хенахь охьайиллина бина белхаш ма бара уьш. Цу юкъара дин бохуш долу хӀума цӀена дӀа а цӀандина, новый шайн правилаш, терминаш юкъа а яьккхина, тадаххул йина, социологи аьлла цунна цӀе а тиллина, бусулба нах юха цхьа хьагделла бежнаш муха шайн и дай доцуш санна, шайниг дита а дитина вай, вешан бусулба дин. Цу кӀел даханчу хенахь тӀаккха кӀел дахана дара вай, хӀинца управлять дан атта ма ду вай, хӀунда аьлча социологи шайн ю баха цара, важа коммунизм боху, нийсо бохуш долу хӀума править дара, ша долу хӀума шайн кара а лаьа жуьгташ. ТӀаккха бусулба нах шайн дин Ӏамадар, цунах кхетар, ша дерг охьа а дина, УьстагӀий санна ваха а хевшина, цхьа хӀу дӀахӀоттийча вала ма велла. Курчах ваьлла, наггахь маӀа кагйийр ю, дирзаш йийр ю. Яъни, гуттар а берстнехь урс хьокхур ду, и всё, цхьа хӀу тоьуш ву цигахь уьстагӀий хилла. Амма ша верг кхетам болуш, Ӏилма долуш, шен динах кхеташ хилчи, дӀасатетталур ма вац цхьаьнгге. А хӀун хир ду тӀаккха, я мажмуӀа иштта хилахь? Массо а бусулба стаг шен хьаз цо хьаэцахь. Яъни бусулба динехь ша берш сахьабаш цхьана некъа ма ца баханий уьш? Царна юкъахь Халид хилла, царна юкъахь СаӀд бин Аби Ваккъас хилла, царна юкъахь Зубайр хилла. Уьш тӀемашкахь аьлчи, тӀом барехь, муджахӀид бохуш долчу сифатехь, царал превосходить кхин цкъа а цхьаммо дина доцуш, 1000 стаг санна цхьаъ хуьлуш бара уьш. Яъни иштта ма вацара ша верриге Ибн МасӀуд, Ибн Ӏаббас, уьш Ӏелам нах бара, Ӏуламааш бара уьш, хӀокху уммат седарчий. ТӀемашкахь хьалха бевллаш цара цхьана а тӀом бан аьлла ма дац, цара Ӏилманца беш бара боху, хӀокхара тӀамца беш бара, дӀораш даӀиш бара хьехамчаш, хӀорш говзанаш бара. Хьассан бин Сабит, радияллаху Ӏанху, цкъа а тӀаме ца вахана иза. Я Мухьаммад, ша ма вигахь, ша кхоьру цу тӀаме ван. ВогӀуш вацара иза. Зударш санна пайхамар хьо цӀахь Ӏийвара, цӀахь вуьтуш вара. Хатта цуьнан ийман уггар лакхара долуш сахьаби ву иза. Ша цӀа йигича мегаш вац, я Мухьаммад, ша ма вигахь цига вара. ТӀаме ца водара иза. Амма шен шиӀранца, шен къамелаца, яъни шен догӀу дакъа хьаэцна вацара иза. Хьоьца Жабраил малик доссийна хьуна Дала, я Хьассан, тӀетаӀелахь бохуш элчано хестийна волу Хьассан бин Сабит ма вуй. وفي كل خير. ХӀора бусулба сталехь дика хӀума ду. АллахӀан чӀогӀа волуш волу, дика волуш волу, къонах волуш волу бусулба стаг дукха а веза, Далла гергахь лакхара ву иза, аьлла элчано, Ӏалайхиссалам. وفي كل خير. Массо а дика ву шуна. Яъни до гӀийланиг юкъара дӀа ца ваьккхина цо. Обязательно чӀогӀа вацахь а, делахь бусулба ву, гӀийла ву, заӀиф ву, яъни боху ду, ийман жима слабый долуш ву, Ӏеса хӀума долу цуьнгара. وفي كل خير. Муьлха мушрикал, кафирал гӀоле ву иза. Амма сахьабаш хӀоран шен-шен вазифат яра, хӀора шен-шен хьоле воьссинера, хӀора ша охӀла волу хӀума дӀахьуш бара. Цундела ислам дин уггар лакхарчу точке тӀехь лаьтташ дара. Амма тахана бусулба нах хӀара дин декъа а декъа, хӀокху агӀо, вукху агӀо, орт-гӀиртал хеда а дина, хӀара хилча хир ду, хӀара хилча хир ду, хӀара хилча хир ду, дац, ша дерг вовшах тоьхна, ша хила ма деза, хӀора шен-шен метта ма воьсса хир ду. Ша охӀла верриг лелош хӀораммо бусулба дин иштта баьржина а ду. Вай хӀара ма боху хӀара Ӏулумаш, вай вешан хьалха ослун тӀе а дахана, цигахь Ӏама а дина, вайн керста наха хьаделла доций математика, ега физика, ега астрономи, хӀунех динарг, минех хӀокхара мел легар еш йолу социологи, вай хӀинца юьйцуш йолу хӀара са мел йолуш йолу мысли, идеяш, уьш ша ерриш яц Андалуси йохийначул тӀаьхьа бусулбачу нехан жайнаш хьаэца бан йолийна ма яц цара цхьа хӀума. Хатта тахана продвижение ярехь, цхьа шеко яц церан гӀоли ма ю керстанийн. Ерза гӀоли ду церан, Ӏилма гӀоли ду церан. Яъни хӀун Ӏилма? Дац динца дуьстича. Яъни хӀума хаарехь, тӀаьхьакхиарехь, наука лакхара ю церан, юй, масала, цӀенош дан хаарехь, любой хӀума керста стаг Ӏавал вай, бусулбачу наха шайн латта тӀехь ма йойту шаьш еш хӀума, царна чӀогӀа хаа дера. ХӀунда цара развить дина иза бусулбачу нехан почва хьаэца. Вай ваьшниг Ӏадитар бай, кхин галдаьлла хӀума дац. А ша аслан вай долуш дара иза. Просто хӀокхара динах дӀа а цӀанйина, юкъара АллахӀ бохуш долу хӀума, дин бохуш долу хӀума, пайхамар и хьадохьуш хилари, пайхамар и дийцина хилари, ослу цигара хилари, и юкъара цӀандина, шайн терминаш техкина, тӀаккха шен дин ца хууш болу бусулба нах пекъарша, царна моьттинера иза, ерриг цара юкъаяьккхина ю, ерриг прогресс, продвижение цара йина ю. Аьлла, цу кӀел бахана оцу наха Ӏехабелла, амма бусулба нах юха а бирзина, шайн Ӏилмане, шайн дине, шайн турасе долуш долу хӀума дендина, цу тӀера вай хьалагӀаттахь, хӀокхара бохуш йолуш йолу, хӀокху дуьнен чу ца хилча йиш яц бохуш долу дерриг Ӏулумаш, АллахӀ Дала боху бохуш, цуьнца дӀадахьа йиш йолуш ма ду уьш, математика, физика, хӀу АллахӀах хера йолуш ю уьш цхьа Ӏилма. Ша мел долу Ӏилма АллахӀ Дала Ӏамийна ма ду иза, علمه شديد القوى. АллахӀ Дала ша Жабраил малике Ӏамавайтинера боху элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Во всех отношениях, массо а сферехь, самый потолок хӀокху дуьнен тӀехь хилларг ву Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар чӀогӀа хилларш сахьабаш бу-кх уьш. ХӀокху дуьнен тӀехь единственный за короткий срок яьржина шиъ идея ю-кх, ислам ду иза. Уггар хьалха. ХӀокху дуьнен чохь кхин цкъа а хила йиш йоцчу кепара оцу 100 шар чохь, хӀара дерриг дуьне хьалоцуш даьржина-кх ислам сахьабаш болчу. ТӀаьххьара сахьаби дӀаваллалц. Цу хенахь санна кхин цкъа а даьржина дац. Так же коммунизм яьржина гӀовгӀа дуьнен тӀехь. Ислам дин самый максимально кӀезиг стаг болуш, уггар вен йиш йолчух кӀезиг адамаш дойуш, потеряш кӀезигий йолуш, бохам кӀезигий болуш, нах байар кӀезигий болуш, эшам хилар кӀезигий болуш, дӀакхаьчча меттехь оцу бухахь куьйга кӀел бохучарна беллиг шайна толам болуш, Иштта даьржина ислам дин. Амма коммунизм миллионаш адамаш туьрмаш чохь бахкош, бойуш, урс дӀахьакхарца. ЦӀий тӀехь, нехан черепаш тӀехь йина цара. Еккъа цхьана Россия 60 миллион стаг вина дӀахӀотто. 100 миллион Мао Цзэдун, Делан неӀалт хилла цунна, Китайхь. 100 цигахь, 60 хӀокхахь, Кубехь, догӀахь, хӀокхахь революцеш. Яъни оцу коммунизмо дуьнен тӀехь дина долуш долу зе, миллионашкахь, миллионашкахь адамаш охьа а дохуш, церан черепаш тӀехь йина цара дукха сиха срок чохь. Адамаш дайа а дойуш. Амма ислам дин адамаш уггар дайа йиш йолчух кӀезиг стаг гуш. Мел боккха тӀом хилчи цигахь 20 стаг велла, 30 стаг велла гур ду шуна. Сахьабаш бина даккхийчу тӀемаш юкъахь. 50 стаг велла, 80 стаг велла, не больше, уггар йоккхий сраженешкахь. А коммунисташ, Второй мировой тӀом хьовзийша, почти 300 миллион стаг вийна. Уьш хӀун тӀемаш ду дан? Иза хӀара ислам дин бусулба нах кхетахь, самабовлахь, шайн дин дуйла хаахь, цара мел дуьйцуш долу Ӏулумаш шен аслангахь, шен дин чохь хьа а карош, кхара бохуш долу, кхара развить дина хӀума а дац, керстанийн Ӏилма ма дац, Ӏилма Ӏама а деш цуьнца ахь. АллахӀ Дала доссийна долу Ӏилма шен корне хьа а вохуш, и церан Ӏилма доций хьайна гучу а доккхуш. Ӏамийначул тӀаьхьа тӀаккха хир ду бусулбачу нахана лаккхара хир болу толам. Амма АллахӀ Дала, Ибн Таймияс, рахьимахуллахӀ, ма-аллара, бусулба нах дара аьлла, цкъаллиг цкъа нах толор болуш бац Дала лаьтта тӀехь, уьш шайна юкъахь нийсо еш, Делан дин дӀахьуш мел боцахь. Амма Делан дин дӀа а хьуш, нийсо дӀахьуш балахь, АллахӀ Дала толор бу уьш. «ولو كانوا كافرين». Керста нах уьш балахь. Керста нах бара аьлла уьш АллахӀ цкъа а вахьа а таӀор бац, царна юкъахь шайна лелош нийсо ялахь, АллахӀ Дала церан меттигаш, пачхьалкхаш ойбур ю аьлла. АллахӀан сунанаш ду уьш, Делан закон ду. Цундела бусулба нах хилахь, хӀора шен-шен метте а вуш, хӀора ша охьало верг деш, хӀара динца къахьоьгуш, дин даржош, шен дегӀаца нахана масал гойтуш. ХӀара ду тхайн дахар. Тахана вай муьлхха ваьхьара вайх араваьлла, тахана Америке, Европе дӀа а ван хьадуьйлийша, со санна, тхо санна дахийша ала цаьрга. Цхьа общество юй вай цхьана меттехь, цхьа а бусулба пачхьалкх евзий шуна. ХӀокху хьадуьйлийша, хӀокху пачхьалкхе хьовсийша, масала, бусулба, алхьамдулиллахӀ, бусулба нах болуш дика меттиг ю хӀара миска. Кхуза хьадуьйли, европейцы кхуза ваха аьлча, дукха атта валар ма вац, действительно, цхьа Деле везаш, дин дезаш вала, Ӏилма Ӏамо вогӀу, вуьшта кхуза ван веана Ӏийр ву стаг. ХӀунда вай дахарехь вай гойтуш ца хилчи, я кхузахь, я вай долчохь, я кхечахьа дӀа а вахана, вогӀур ву шена цхьа дика меттиг луш ялахь, тоьллачохь, цхьа берш санна. Вуьшта вогӀур вац аьлла. Просто ван веана Ӏан меттиг ма яц, хӀунда аьлча обычный гражданин хилахь, там чӀогӀа невезение хилла. Цхьаболчарна. Иштта, бусулбачу нахана уггар дика дерг, пайде дерг, шен Ӏилма Ӏамадар, шен динах кхетар, шен дино бохург хӀун ду хаар, ша охьало волуш долу хӀума, шега далур долуш долу дика хӀума, нахе и шегара дехьа а доккхуш, цхьаъ а бӀаьрга негӀар а ца тухуш, цаьрга дӀа а ала хьовсийша, тхо муха дехаш ду, тхо санна шу даха лаьа тхуна аьлча. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу шен баьхкачу асхьабаш болчу мушрик веача, уьш Ӏаш йолу тобанна юккъехь, цхьа де, ши де даьккхича, ийман ца дуьллуш, цкъа а дӀабаха йиш яцара уьш. Ийман дуьллуш дара цара, хӀунда хӀокху дуьнен чу самое высшее общество хилла де. Тахана иштта хила еза шу общество. Тахана хьо иштта меттиг вай хилахь, вай бусулба нах оцу хьекъале довлахь, любой мушрик, кафир хьа а веана, хӀара ду-кх хӀара бакъдолу дахар, хӀокхарах эза веза масал, аьлла вайх уьш аллалц, оцу хьал тӀе ма баьхна асхьабаш нах. Цундела دخلوا في دين الله أفواجا, тобанашкахь АллахӀан дине баьхкина уьш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, долу хьал дӀадахана дарсехь вай дийцина дийцарехь, стаг хьалаьцна маьждиг чохь дӀа ма вихкинера иза. Маьждиг чохь хӀунда вихкина вара иза стаг дӀа? Цунна гайтархьама шайн дахар, кхаа дийнахь шега кхайкхар дича, цо жоп ца делча, пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀахийца дӀавахийта иза. Амма хьоьгара кхин лууш хӀума дац, хьоьгара яхча ца оьшу, я хьоьгара хӀума ца оьшу, баркаллаш ца оьшу, дӀавала. Иман диллира кху стага, хӀунда цунна гинера иза кхаа ден чохь дахар. А тахана вай Ӏаш долчу меттигашка хьа а валийна, кхаа шарахь дӀавихкича стаг хьеравер ма ву, иман диллина дуьйцуш дац. Иза оцу нахана дуьненна айхьа дуьйцучу хенахь, айхьа дийцале хьалха хьайх масал гойтуш. Масане сахьабаш бу, Ӏусман бин Ӏаффан, я кхиболу сахьабаш яккхий цӀераш йолуш вайн тарихехь бевзаш болу. Шайн дахарехь цхьа Ӏуза хутба деша. Хьехам нахе бан, матта говзалла йоцуш. Ӏусман бин Ӏаффан, радияллаху Ӏанху. Хьехаман говза ца хилла, делахь цо хьала а ваьлла: «أيها الناس، اتقوا الله». Аьлла цо, Делах кхера аьлла цо цхьа дош аьлча, оцу кӀиран чохь, Ӏибадатера хьал ца гӀовттал тоьуш дара царна, хӀунда Ӏусманца ма бахара. радияллаху Ӏанху. Цуьнан дахар царна вевзаш вара иза. Цо аьлла долу цхьа дош: «Иттакъуллах, хӀай нах, Делах кхера». Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху, маьждиг чохь мохк бегийначу хьан веана: «Валлахи, АллахӀ латтанаш дегош дац, Далла Ӏеса хилча меттахь бен. Кхин цкъа хӀара бухахь латта ластахь ша хӀокху Мадинатехь Ӏийр ма вац». Адам дерриг Ӏибадатан чу ма дуьйлира, яъни цхьанна дашо. Ша шуна юкъара дӀагӀур ву аьлла. Яъни ша муха Ӏийр ву мохк бегочу меттехь? АллахӀ реза воцучу меттиг хилла кхуза, значит. Иза бохург хӀун ду? АллахӀ реза воцучу меттиг ю бохург ма дац иза, бусулба нах кхерстачу меттиг ма ю. Делахь цо аьлла долуш долу цхьа дош тоьуш ду царна. Берриге Ӏибадатан чу бу, хӀунда Ӏумар волу дера бохуш ю, Ӏусман волу дера бохуш ю. Цара дукха дийца дезаш дацара иза. Церан ши дош, кхо дош тоьуш дара царна нахе дӀа а. Амма таханахь сахьташкахь дийцча, дуьйцуш верг мила ву хьожий нах? Эцци хьаьжча, вай дахаре ма хьаьжча хаьа царна, яъни, аслийла волий хьо хила мега кхуьнчул олий. Юха ма волий, цундела вайша дахар, вешан чохь, вешан нахе олуш долу хӀума, вешан деш долуш, оцу хьоле вай довлахь, иншааллахӀ, АллахӀ Дала нийсо, толам бусулбачу нахе лур бу. أقول قولي هذا وأستغفر الله. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم.